Тӑван ашшӗ-амӑшӗ килӗнчех пурӑнать Натали. Сайра хутра ҫеҫ кӗркелесе тухать кунта Юля Сергеевна. Ҫавӑнпах та-и, тен, килмессерен хӑй ҫуралса ӳснӗ килӗ те ытла мӗскӗн туйӑнать, чухӑн курӑнать. Тавралах чул ҫуртсем, вӗсен кивӗ пӳрчӗ вара ӗлӗкхиллех, пӗчӗк виҫӗ чӳречеллӗ веранда та ҫук. Пӳртӗн пӗренисем те шӑн-шӑнах, юман никӗсне те юман юпасем ҫине лартнӑ. Ҫапах тӑван ашшӗ-амӑшӗн ҫурчӗ ялта тертленсе ларнӑн курӑнать. Хӑй кунта пурӑннӑ пулсассӑн ҫак шухӑш та ӑнсӑртран пырса кӗрет ӑна, вӑл унран хурав памасӑрах хӑтӑлма тӑрӑшать. Йыснӑшӗ Федор Степанович екки ярсан пӑчкӑ пуртӑ та тыткалать, ҫенӗке мӑкпа хӑпартса кухня тукаларӗ вӑл, улӑма сӳсе тӑрне юман черепицӑпа виткелерӗ, чус крыльца кӑларчӗ. Пырать ӗнтӗ, пурӑнкалӗҫ, тӑвана пулсассӑн та ҫӗнӗ ҫурт лартӑр тесе ӑс памастӑн, хӑвӑн хуҫалӑху та ӗнсене хыҫтарать. Ҫенӗк картлашки патне ҫеҫ ҫитнӗччӗ Юля, ӑна хирӗҫех герой Анна сирпӗнсе тухрӗ. Вӗсем Наталипе мӗн ачаранах туслӑ юлташлӑ, халь те пӗр-пӗринсӗр пурӑнаймаҫҫӗ. «Салтака курма килтӗм те», — сӑмах пуҫлать вӑл арҫынӑнни пек хулӑм сассипе, унтан Юльӑна васкасах ал парать. «Килтӗм те, вӑл ҫук». Ӑҫта васкан, тупӑнӗ-ха, эп хам та курман. Анна, кӑшкӑрать пӳртренех Натали, тӑхта. Анна, янраттарать ҫенӗхе тухнӑ Федор Степанович. Кипит твое молоко, Анна, тӑхта, пӗрер черкке ӗҫер, хо, Юля та персе ҫитнӗ. Йыснӑшӗ самаях хӗрнӗ. Тулли уйӑх пек вӑр ҫаврака пичӗ хӗп-хӗрлех. Ахаль те пӗчӗкрех куҫӗ хӗсӗнсех ларнӑ. Сӑнӗ питӗнче ухмахларах кулӑ хуҫаланать. Ҫынран кулать-и, хӑйӗнчен-и пӗлме ҫук. Яш ачаранах астӑвать ӑна Юля. Вӑтанчӑкскерччӗ вӑл, анчах ҫак ухмахла кулӑран халь те хӑтӑлаймасть. Вӑтанать-ха вӑл Юльӑран. Ӑна курсассӑнах аптраса ӳкет. Усал сӑмах калас вырӑнне те «кипит твое молоко» тесе хурать. Турти кӗске хӑйӗн, кӳренекенскер. Сӑмахшӑн кивҫене кайман Анна лаплаттарса та хучӗ. Кӑнтӑрла эп Хӗветӗр Сетнер Осиповичпа та ӗҫместӗп. Шӑхальте кӑнтӑрла эс ӗҫен те Янтараев ӗҫет. Ҫапла, кипит твое молоко. Вара мӗн, ӗҫеп, ҫыннӑнне ӗҫмес, хамӑнне ӗҫеп. Шӳте те ӑнланмастӑн эс. Анна алне сулчӗ. Юльӑпа пӗрле ларӑр хӑть, хутшӑнчӗ Натали. Хӑҫан тепре килен пирӗн пата? Каҫхинех персе ҫитеп. Ман леш чӗвӗлти чӗкеҫӗ ир-ирех хулана тухса вӗҫтерчӗ. Савни патне фото ярса памалла тет. Эп пӗчченех халь ӗҫре. Ун савни вара персе те ҫитнӗ, вӑл сӑн ӳкерттерсе ҫӳрет. Анна кулса ячӗ те Наталипе Юльӑна эп яшсен вӑрттӑнлӑхне пӗлетӗп тенӗ пек куҫ хӗсрӗ, ваштах ҫаврӑнса хапха патнелле таплаттарчӗ. Хӑть ӳкӗтле халь эс ӑна, хӑть тытса чар, тӑна кӗртейместӗн. Ахальтен-и ачаранах утаман Анна тесе чӗнетчӗҫ те халь те ҫавах. Хӑна кайнӑран кӑшт-кашт анракаласа тӑнӑ хыҫҫӑн пӳрте кӗчӗҫ вӗсем. Кухня сӗтелӗ тӑнкӑ-тӑнках. Апат юлашкипе ларакан турилккесем, уҫса хунӑ консерва банкисем, эрех кӗленчисем, ҫуллӑ алпа тытнӑ эрех черккисем. Иртенпе Юркка ҫитнӗренпе кунта Хӗлӗп Янтараев ҫеҫ мар, ыттисем те чылаййӑн кӗрсе тухнӑ пулас. Савӑннипе ним патне те ал пымасть. Кӳрененҫи тӑвать Натали, юрать-ха, Юля, эс ҫитрӗн. Йыснӑшӗн ҫилли иртрӗ пулас. Вӑл каллех сӗтел хушшинче консерва банкинчен кашӑкпах ӑса-ӑса апат ҫиет. «Юля, кил, тыт черкке!» — чӗнет вӑл. Хӑй пӗрре эрех кӗленчине, тепре арӑмне тинкерет. Унтан Юля валли пӗчӗк черккене эрех ярать, хӑйне валли стакана силлет. Така пусмалла, хӑюлӑх ҫитеймест-ха ман, кипит твое молоко. Эс чӑх пусма та ҫур литр ӗҫсе яратӑн, така пусма сана литр та ҫитмест, тавӑрать Натали. Ан сӑмахла, ҫиччас эп туххӑм пусса тирпейлетӗп, стаканне ӳпӗнтерсе ахлатать хуҫа, каллех кильккана кашӑкпа ӑса-ӑса хыпать. Вӑт, пулчӗ те. Эс вут хут, эп ҫиччас кипит твое молоко, ӗнтӗ сӗтел хушшинчен тухса пӗр хушӑ ун-кун пӑхкалать ҫын, ҫӗҫӗ илсе, ҫирӗппӗнех пускаласа ҫенӗкелле таплаттарать. Натали паян ырӑ кӑмӑллӑ. Ытти чухне пулсассӑн упӑшкине те хӑтӑрса тӑкмалла, ытлашши палкама ирӗк памалла мар, эрехшӗн те сӑмахлаканччӗ, кӳршӗсем илтмеллех кӑшкӑраканччӗ. Халь те тӗксе илчӗ-ха та ҫапах ырӑ кӑмӑлпа сӑмахларӗ. Ытти чухне аккӑшне ӗҫ тумӗпе курма хӑнӑхнӑран-и Натали паян ҫамрӑкланнӑн туйӑнать. Шултра хӗрлӗ чечеклӗ пурҫӑн кӗпе тӑхӑннӑ, вӗр ҫӗнӗ хӗрлӗ тутӑр ҫыхнӑ. Ӗҫнӗрен-и, пӑлханнӑран-и питне те кӗрен тӗс ҫапнӑ. Ывӑлӗ таврӑннӑран ӗнтӗ йыснӑшӗпе аккӑшӗ те улшӑннӑн туйӑнать. Уяв-ҫке паян вӗсен. Халь иккӗшиншӗн те Юркӑран пахи, Юркӑран хакли нимӗн те ҫук. Хӑйсен ачи, хӑйсен юнӗ. Юльӑшӑн кунта темӗнле вӑрттӑнлӑх пур пек туйӑнать. Ӑсӗпе ҫав вӑрттӑнлӑха уҫма та хӑтланать, анчах Наталин пичӗ йӑл-йӑл кулӑпа тулнине ҫеҫ курать вӑл. Мӗн тӑватпӑр, мӗнрен пуҫлатпӑр? Ан та кала-ха, темрен пуҫӑнмалла, кулать Натали. Паян ман ӑс-пуҫ йӑлтах арканса кайрӗ. Юра ӑҫта ҫухалчӗ, шыва кӗме чупрӗ пуль ӗнтӗ. Юльӑн Юркка ҫинчен ыйтса пӗлес килет, ӳснӗ-и вӑл, сарӑлнӑ-и, мана асилмерӗ те пулӗ-ха, мана асӑнса шӑл шурри те кӑтартмарӗ пулӗ-ха. Анчах ыйтма та ырӑ мар. Вот хутас, Натали, эс кӗпине улӑштарса тӑхӑн, атту вараланса пӗтӗн. Юля хӑйӗн хӗв шухӑшне те пытарать. Аккӑшӗпе иккӗшӗн калаҫмалли темӗн чухлех пек, анчах ыйтас тенине те ыйтаймастӑн. Те ун чӗринчи ӗлӗкхи пӑр халь те ирӗлсе пӗтеймест, пурӑнччӑр ашшӗ килӗ-ҫуртӗнче савӑнччӑр, Юльӑн хӑйӗн йӑви пур, кӳренме пӑрахни те тахҫанах. Натали пӗр витре шуратса янтӑланӑ ҫӗрулми ҫӗклесе кӗрет. Юра эс пӗҫернӗ хуплӑва пит юрататчӗ. Юля валашкари ҫӗрулмине тӗвет, темиҫе пуҫ сухан шуратса ярать. Пуҫӗнче ун-кун шухӑш ҫеҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та ҫынсем апат-ҫимӗҫ ҫинчен ҫеҫ калаҫатчӗҫ. Вӑхӑчӗ выҫлӑх, вӑхӑтчӗ ҫав. Халь пурте пур пек те, калаҫӑвӗ каллех апат-ҫимӗҫ ҫине куҫать. Шӳрпе пӗҫерес тетӗп, Юркка валли шӑрттан та лартмалла пуль, ҫара кайнӑранпа ҫисе курман, вӗтеленет Натали. Кӑмаки ун кӑрлаттарсах ҫунать, лаҫҫа та вут чӗртмелле пуль, така пуҫ урине ӗнтмелле. Ӗлкӗрӗпӗр-ши, Юля? Ӗлкӗретпӗр. Йыснӑшӗ юн тултарнӑ чашӑк йӑтса кӗрет. Ҫӑмӗ ан кайтӑр тесе марлӗ витӗр илтӗм. Юрататӑп юн тултармӑшне. Ыхрине ытларах яма ан манӑр. Вӑл чашӑкне лартса каллех тухса каять. Такине пахчара пуснӑ пулас, вӗсен ӗни чӑх юнне сиссен те урсах каякан. Тепӗр хут салам, Юлия Сергеевна. Каллех чи кӗтнӗ хӑна Яндараев Хӗлӗп ҫитсе кӗчӗ. Чӑрмантарса ҫӳрес марччӗ сан, тавӑрать Натали. Чӑрмав, Натали, эп парӑмра юлмас, каҫарӑр. Вӑл кӗсйинчен икӗ кӗленче эрех кӑларса сӗтел ҫине лартать. Ахаль те мар, шаклаттарса лартать. Кипи твое молоко ӑҫта ҫухалнӑ? Тархасласа ыйтатӑп Хӗлӗп, ан чӑрмантар. Эп чӑрмантарап-и? Эс ху ӗҫне пӗл, эп хамӑнне пӗлеп. Юркка ӑҫта? Пӗр черкке эрех тыттаратӑп та сыв пул, кайса ҫывӑратӑп. Ӳсӗр Хӗлӗп, ӳсӗр. Шӑрӑх ӑна пуссах ҫитернӗ. Лартӑрах ӗнтӗ. Ӑна хӗрхенсе шухӑшлать Юля. Пире ҫеҫ темӗн те кирлӗ, шӳрпе те, шӑрттан та, уншӑн эрехпех йӑлт ҫителӗклӗ. Апат-ҫимӗҫпе тулса ларнӑ сӗтел пушӑ мар. Хӗлӗп шалти пӳрт алӑк минтерӗ ҫине кайса ларать. Хӑйне епле кӗтсе илнине туять ӗнтӗ, сӑнӗ-пичӗ салхуллӑ ун. Чашки-чашки ай сар мӑйӑр та, чашки-чашки ай сар мӑйӑр. Ӗнӗрлеме пуҫлать вӑл. Кампа та ларса ай ҫием-ши, кампа ларса ай ҫием-ши. Унтан тӳрех Юльӑна чӗнет. «Сергеевна, Ну, Сергеевна теп пуль сана, ан ҫиллен мана. Эп сана юрӑ юрласа парап. Ыйӑх килет, куҫӑм хупӑнать, ыйӑх килет, куҫӑм хупӑнать те кампа та ларса ай пуплем-ши, кампа ларса ай пуплем-ши. Натали ҫилленет. Пирӗн ула йытӑпа ларса пупле. мӑрт-март тавӑрать вӑл. Ӗҫе-ӗҫе пуҫ мимми те пӗтнӗ пуль, ҫапах юррисене астӑвать, шухӑшлать Юля. Унӑн ӑна шеллес килет. Е ӗҫекен ҫыннӑн та чунӗ-чӗри пур-и? Пур пуль ӗнтӗ. Пур пулсассӑн, мӗншӗн Натали сӑмахне хӑлхана та чикмест? Ӳсӗре шуйттан та турӑ пек курӑннӑ тенӗрен вӑл хӑйӗннех перет, хӳхлекен саспа юррине ӗнӗрлет. Пусса та хӑпарма пусма пур, пусса хӑпарма ай пусма пур, тытса та анма ай карлӑк ҫук, тытса анма ай карлӑк ҫук. Карлӑкне, ачамккӑ, хӑв ҫухатрӑн, чӑтаймасть Натали. Вӑл чуста ҫӑрать, унӑн сылтӑм алли шап-шурӑ перчетке тӑхӑннӑ пек халь. Эх, Натали, эп сан пата ыр сунса килтӗм, эс мана хуса яма турчӑка илтӗн. Килме кам чарать сана? Каҫхине ытти ҫынсемпе татах кил. Е эпир ерҫменнине те курмастӑн? Каяп, каяп, тесе алӑк минтерӗ ҫинчен ҫӗкленет, кӑштӑртатса сӗтел патне пырать, кӗленче пӑккине шӑлпа ҫыртса уҫать вӑл, стакана пуль-пуль тултарать. Эрехне такам туртса илесрен хӑранӑн чыхӑна-чыхӑна ҫӑтать, эрехӗ сӗлехи кӗпе ҫине юхать пӑхма та йӗрӗнчӗклӗ. Тьфу! Курсассӑнах ӑш пӑтранать. Хӗлӗп тухса кайсассӑнах чӗрери чул татӑлса аннӑн туйӑнать Юльӑна. Шӑмми-шакки ҫӑмӑллансах каять. Натали шӑпӑртах, вӑл халь хӗлӗпе хуса янӑшӑн пӑшӑрханать пулас. Чӗнмен хӑна ӗнтӗ аякри ютран та усалтарах та. Хӗлӗпшӗн кулянмалла-и тата? Эс йыснана ытлашши ирӗке ан яр. Хӗлӗппе туслашнӑ-ха вӑл. Ӗҫке ерсе каять те ӗнсӳ ҫине хӑпарса ларать, вӗрентет Юля. Алли-ури вӗлтлетет ҫеҫ. Йыснӑшӗ аш вакласа кӗрет, Юля ӑна хуплу валли тӗвет. Кач-кач, кач-кач. Пуҫ урине хамах вӗтеп, кипит твое молоко. Хырӑмлӑхне те тасат-ха, ерҫӳ ҫук пирӗн. Юрать. Вут ҫунса кӗлленет, кӑвар туртма та вӑхӑт. Кӑмаки вӗри, хуплу лартма иртерех. Йӑмӑкӗпе аккӑшӗ пахчана тухаҫҫӗ, шӑрттан тултарса ҫӗлемелле, шӳрпе ҫакмалла. Йыснӑшӗ ав сарай хыҫнех така тирне пӑтасемпе ҫапса карӑнтарса хунӑ. Лаҫра шӳрпе ҫакаҫҫӗ вӗсем. Юля юн тултармӑшӗ туса ярать. Ӗҫлет те хӑй, анчах чӗрере тем ҫитмест пек, темшӗн йӑшкать вӑл. Тинех ӑнланать Юля, Юрӑна курасшӑн. Салтак вара таҫта ҫухалнӑ, таҫта ҫӳрет. Ӗҫне-хӗлне пуҫтарнӑ ӗнтӗ, халь киле кайма та юрать. Унта та хӑй тӗкӗнмесен урлӑ выртаканӗ тӑрӑх ҫаврӑнмасть. Урама тухать кӑна, хӑй умӗнчех пилӗк-ултӑ ача пынине асӑрхать. Пӗри ав шап-шурӑ майкӑпа сип-симӗс шӑлавар тӑхӑнни пуринчен те ҫӳллӗрех. Хулпуҫҫи таран ӳстерсе янӑ ҫӳҫсем хушшинче кун ҫӳҫӗ те кӗскерех. Пуҫӗ вӑр ҫаврака, тӳрех палласа илнӗ пек туйӑнчӗ. Вӑл-и, вӑл мар-и? Юра! Вӑрӑмми тӑпах чарӑнса вӑштах ҫаврӑнчӗ. Вӑл пулмасӑр. Ашшӗнни пекех вӑр ҫаврака пит-куҫ. Юля акка! Салтак хирӗҫ утса пырса ҫурӑмран ҫупӑрласа илчӗ те аллине хӑвӑрт ячӗ. Сисрӗ, туйрӗ Юля. Ӗлӗкрех хӑй юратса пӑхса ӳстернӗ ачаран нимӗн те тӑрса юлман. Куҫҫульне те чараймарӗ. Юля акка, макӑратӑн эсӗ, мӗншӗн? Каччӑ пӗр утӑм каялла чакнӑ та тӗлӗнсе пӑхса тӑрать. Ӳссе тӗрекленнӗ эс. Салтак пӑтти усӑллӑ, эп сана асӑрхаман та. Кӗтрӗм, кӗтрӗм эп сана. Эп сана шырарӑм, килте уҫӑ ҫакӑнса тӑрать. Правление майкӑпах пыма ырӑ мар терӗм. Юля куҫҫульне шӑлса типӗтрӗ те лӑпланчӗ. Юра урӑх нимӗн калама та аптраса тӑрать. Шыва кӗме каятпӑр эпир. Каях, кай. Юра ваштах ҫаврӑнса чупать, юлташӗсене хуса ҫитет. Тӑпах хытса тӑнӑ Юля ҫак тӗлпулура темӗскер ҫухатнине сисет. Ҫара кайичченхи айван ача мар халь Юра. Йӑлтах улшӑннӑ, ӳссе тӗрекленнӗ. Яш чухнехи йыснӑш сӑнӗ ҫапнӑ ӑна. Ҫара кайиччен ӑна ҫитсе курман кун та иртмен. Юля акка та Юля акка. Сана мӗнпе пулӑшас? Шыв кӳрсе парас-и, вут ҫурмалла-и, вут татмалла-и? Аккӑшне хӑй амӑшӗнчен те ытларах юратнӑн туйӑнатчӗ. Паян ирхине ирех ҫитнӗ вӑл, анчах уншӑн пулсассӑн Юля аккӑшӗ те пур, те ҫук. Улӑштарать вӑхӑт ҫынна. Сасартӑках чӗри йӑш-йӑш тунине сисет вӑл. Унӑн та ҫак юрӑ пек ача пулма пултарнӑ. Пултарнӑ ҫав, пултарнӑ. Вӑл вара ӑна ҫартан таврӑнасса ӑша вӑркатсах кӗтетчӗ пуль. Шӑхаль хӗрӗсене тиркесе сӑнатчӗ ӗнтӗ, хӑшне суйламалла ывӑлӗ валли, ывӑлӗ хӑй хӑшне суйлӗ. Хаштах сывлать Юля. Сасартӑках татӑлать тутлӑ ӗмӗт. Хӗрарӑм телейӗ ача ӳстернинче-ши? Ҫапла пуль, ҫапла пуль. Хӗл каҫма шӑтӑка кӗрсе выртнӑ пӗччен упа пек пурнӑҫ та йӑлӑхтарать. Пӗр пуҫ та пӗр хырӑм тесе лӑплантаратӑн-ха та хӑвна, ҫапах та. Ав, Хӗлӗп Янтараев та ҫав юррах юрлать. Кампа та ларса ай пуплем-ши? Пуплеме ял ҫынран хӗсӗр мар, анчах чӗрӳнти хӑв шухӑшна кама уҫса парӑн? Варлин варли пур, шаннин шанни пур. Юля Алексейсен пӳртӗнче пурӑнать. Ывӑлӗ амӑшне хулана илсе кайрӗ те пӗр-икӗ ҫул пуш-пушах ларчӗ ҫурчӗ. Колхоза кивҫене кӗчӗ те илсе юлчӗ ӑна Юля. Кунта кашни кӗтес савнине аса илтеретчӗ. Каҫсерен шӑпчӑк ыйхипе кӑтӑш пулсассӑн шартах сике-сике вӑранатчӗ вӑл. Те чӑнласах, те тӗлӗкре илтетчӗ Алексей сассине: «Юля, Юля!» Ҫывӑрса каяймасӑр асапланатчӗ кайран. Ӗмӗчӗ те ҫирӗпчӗ. Таврӑнатех хӑйсен кил-ҫуртне ун савни, таврӑнатех. Таврӑнмарӗ. Паян Сетнер Осипович тӑплатса ҫитнӗ чӗрене тепӗр хут шуйхантарса ячӗ. Алли-ури те ӗҫ патне пымасть ун, кичем, салху. Вӑхӑт хӑй ӗҫнех тӑвать. Ылтӑнласа ҫунакан хӗвел анӑҫра ялкӑшать. Кӗтӳ кӗртрӗ, ӗне сумалла. Хурсем ҫитрӗҫ, тирӗкпе тулӑ лартса пачӗ. Пӗлет-ха, васкамалла. Аккӑшӗ иртерех ҫитме ыйтрӗ. Натали юлашки ҫулсенче ваттисен йӑлине ытла та чыслать. Кӗтесри турӑш умне те тӗрлесе пӗтернӗ алшӑллисем улӑштара-улӑштара ҫакать, уявсенче ҫурта ҫутать. Анчах пӗччен ҫыннӑн ӗҫӗ тӑкӑнсах пырать. Те чӗрни ӳссе кайнӑ, те таҫта ыраттарнӑ, ӗни уксахлать. Тухтӑр патне чупмаллаччӗ те, юрӗ, ыран та кун пур. Васкамасӑр хывӑнса тумланать, васкамасӑр ҫӳҫне уҫса тирпейлет. Каҫ сӗмлӗхӗ яла хупӑрланӑ та. Вӑл ҫитнӗ ҫӗре хӑнасем пухӑннӑ. Турӑш айӗнче кӳршӗри Мулентей мучи ларать. Шап-шурӑ сухалне кӗреҫе пек шап-шурӑ ҫӳҫне халь те ӗлӗкхиллех куршукла кастарать. Ҫӗре те ҫитет пуль вӑл кӗҫех. Ваттисен йӑли-йӗркине Шӑхальте пуринчен лайӑх пӗлет. Хӑлхи хытсах пырать ун. Ҫын калаҫнӑ чух ик ал тупанне сарса хӑлхи патне тытать те куҫне хупсах тӑнлать. Халь ун пуҫӗ тӑрринче лампадка мӗтлетсе ҫунать. Килте пӗҫернӗ вӑр ҫаврака ҫӑкӑр ҫине виҫӗ ҫурта ҫутнӑ. Натали урай варрине пырса тӑрать. Пичӗ-куҫӗ шӑнк-шӑнк хытнӑ хӑйӗн. Уншӑн пулсассӑн халь пӳртре никам та ҫук тейӗн. Пуҫне тая-тая виҫӗ хутчен сӑхсӑхать вӑл, Мулентей мучие тинкерет. Лешӗ ал тупанне ҫӗклесе сарать те ҫӑмпа ҫӳҫпе мӑкланса ларнӑ хӑлхи сасартӑках пысӑкланса кайнӑн туйӑнать. Ывӑл ҫартан таврӑнчӗ. Ҫампа ун ятне пухӑнтӑмӑр паян. Сӗтел ури апат-ҫимӗҫпе тайӑлать. Асатте те асанне, кукаҫи те кукамай, аттепе анне ырӑ сунӑр пире. Выльӑх-чӗрлӗхе те, пире те сывӑ усрӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, лайӑх ӗҫсе-ҫисе кайӑр. Натали черккери эрехне сӗтел ҫине тумлатать, Мулентей мучие тинкерет. Тӗрӗсех, хӗрӗм, тӗрӗсех, тавӑрать мучи ҫӗтерех панӑ сасӑпа. Вӑл ура ҫине тӑрса сӑхсӑхать. Ырӑ Турӑ, ырӑ Турӑ амӑшӗ, юсав, юсав амӑшӗ, пӳлӗхҫи, пӳлӗхҫи амӑшӗ, хӑрпан, хӑрпан амӑшӗ, хӑт, хӑт амӑшӗ, ыр уйӑх хӗвел, ҫӗршыв, юман, йывӑҫ. Пурте ҫырлахӑр. Вут-кӑвартан, шывран, пӑртан, вӑрӑ-хурахран сыхлӑр. Вилнисем пурте килӗр, пурте ӗҫсе ҫийӗр. Савантей мучи, Эрнепи асанне, Сарпи анне, Курак кукаҫи, мучи арпашса каять. Пӗр хушӑ тем шухӑшласа тӑрать, унтан эрехне тытса хуралса ларнӑ ал тупанӗ ҫине тумлатать, пӗр сыпкӑм сыпса каллех тем аса илет. Унтан Юрккана тӑшман пулькки ан тектӗр, киле тасах тавӑрӑн, тесе хурать те лаках ларать. Ҫамрӑк ҫын пек черккери эрехне сухал ӑшӗнче ҫухалнӑ ҫӑварне ӳпӗнтерет. Йыснӑшӗ арӑмӗ мӗн калаҫнине куларах итлет, хӑй умӗнче ларакан ывӑлне куҫ хӗссе черккине чи малтан пушатать те пӗр хушӑ тӑпланать. Мулентей мучи эрехне ӗҫсе ярсан кулса илет. «Ай, мучук, мучирен те мучук эс, кипит твое молоко», тесе хурать. «Ну, ӗҫӗр те ҫийӗр, килти пек пулӑр, хӑнана килнине те ан манӑр. Вӑл хӑй черккине каллех чи малтан эрех тултарать, ахӑлтатса кулать. Ирхи кӑнтӑрлахи ӳсӗрӗ ку таранччен те иртсе кайман ун. Эрех апат антарать. Хӑть хуплу-ши, тултармӑш та пур, шӳрпе шӑрши пӳрте сарӑлнӑ. Эрех чӗлхесене салтать. Арҫынсен хӑйсен калаҫӑвӗ, хӗрарӑмсен хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗ, пӑшӑл та пӑшӑл. Юркка патне юлташӗсем персе ҫитрӗҫ, курма килнӗ салтак тухса та вӑшкӑнчӗ. Халь пӗр черкке эрехпе хӗрнӗ Анна сасси чан пек янрать. Ӗҫкӗ-ҫикӗн ун хӑйӗн вӑхӑчӗ, ӗҫ вӗҫлесе ывӑнсан черкке эрех никама та пӑсмасть. Ӗҫ халь, кипит твое молоко. Ӑна эс вӗрентмесӗрех пӗлетпӗр, тавӑрать йыснӑшӗ йӑл-йӑл кулса. Кичем темшӗн Юльӑна. Вӑл уҫӑлма тесе тула тухать. Сывпуллашмасӑрах уйрӑлни ырах мар та каҫарӗҫ, кӳренмӗҫ. Урама тухать вӑл. Курӑк ӑшӗнче шӑрчӑксем чӑрӑлтатаҫҫӗ. Умри пӳртсен чӳречисем кӑн-кӑвак, ҫынсем ӗҫ хыҫҫӑн телевизор пӑхаҫҫӗ. Футбол кӑтартаҫҫӗ пулас. Таҫти стадионри ҫынсен кӗрлевӗ илтӗнет. Клуб патӗнчен кӗвӗ янраса ҫитрӗ. Пурӑнмашкӑн пурнӑҫ тулӑх. Анчах клуб енне утмарӗ вӑл, килнелле ҫул тытрӗ. Ҫапах юрӑ сӑмахӗсем ӑша кӗвӗленсе кӗчӗҫ те таҫти шалти хӗрӗхсене сассӑр янратрӗҫ. Кам хӗн-хурлӑ пулнӑ ӗлӗк, камшӑн пулнӑ хӗн-асап? Кил умӗнчи йӑмра ҫумӗнче такам тӑнине асӑрхарӗ те шартах сикрӗ Юля. Кам пултӑр, кам кӗттӗр ӑна? Геронтий пулмасан. Вара савӑнсах кайрӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул пурӑнать Шӑхальте Геронтий, агрономра ӗҫлет. Ӗҫкӗ-ҫикӗпе ашкӑнакан арҫын та мар вӑл, сӑнӗ-пуҫӗпе тиркемелле мар, анчах арӑмӗнчен темшӗн уйрӑлнӑ. Ӑна никам та пӗлмест. Арӑмӗпе икӗ ачи кӳршӗ районти пӗр ялта пурӑнаҫҫӗ. Почтӑра ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, кашни уйӑхрах вӗсене 100 тенкӗ куҫарса тӑрать. Тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтерекенскер. Юля Сергеевна ӗҫ пӳлӗмне час-часах кӗрсе ларать вӑл, кӗрет те сӑмах та чӗнмест, е ун-кун перкелешет те тухса каять. Е киноран тухсан ӑсатса ярать, тем калас шухӑшлӑ хӑй. Хӑтана пырас тет-и, качча илес тет-и, шарламасть. Е пӗрре уйрӑлнӑран ӑна кашни хӗрарӑмах хӑяматӑн курӑнать. Юлашки кунсенче йӗрлемеллипех йӗрлет Юльӑна. Кино хыҫҫӑн пӑлханни иртсе каймасассӑн урамра каллӗ-маллӗ те уткаланӑ вӗсем, Юля хӑй те хӑюллӑрах пулма пултарнӑ. Салтака кӗтсе илтӗр-и? Вӑл юмра вулли ҫумне таянса тӑнӑскер утса пырса ал пачӗ. Алли ун сивӗ, ывӑҫӗ тупанӗ яланах тарлать. Пӗррехинче сакайне ҫӗрулми суйлама кӗрсессӗн шапа кӗрсе кайнӑччӗ Юля ывҫине. Сивӗ те нӳрӗскер. Малтанах агроном алли ҫав шапана аса илтеретчӗ. Халь хӑнӑхать-ши, ҫӳҫенме ҫӳҫенмест. Салтака чысларӑмӑр. Эп аппусем умӗпе пӗр пилӗк хут та хутларӑм пуль, кукар шӑрши сарӑлнӑччӗ. Кӗмеллеччӗ. Геронтий хулпуҫҫине тӑлт-талт сиктерсе илчӗ. Чӗнмен ҫӗре кӗмеҫҫӗ, тесе каласшӑн пулчӗ-ши? Каҫӗ ытла та ырӑ, уҫӑлса ҫӳрер мар-и? Уҫӑлма та юрать, килӗшет Юля. Урампа пынӑ чух иккӗшӗ те шарламаҫҫӗ. Колхоз ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен палкамалла-и? Вӑл иккӗшиншӗн те паллӑ. Геронтий ахаль те чӗмсӗр арҫын. Ларусенче вара Сетнер Осипович час-часах «Пирӗн агроном мӗн шухӑшлать?» тесе ыйтать. Эсир шухӑшланӑ пекех шухӑшлатӑп. Йӑнӑшсассӑн сире калӑп, тесе тавӑрать те каллех шӑпӑрт ку. Колхоз председателӗ ӑна кӑмӑллать пулас. Унсӑрӑн аслӑ агронома лартас ҫук. Чӗмсӗр ҫын эс, Геронтий, кулса ярать Юля, хӑть юмах ярса кӑтартсам. Юмах? Хӑть хӑв ҫинчен каласа пар. Шӑхальте сан пирки темӗн те калаҫаҫҫӗ. Е хӑлхуна кӗмест-и? Юля кӗҫӗр хӑй хӑюлланать. Е пӗр черкке эрех салатать-и ун чӗлхине? Хам ҫинчен калани саншӑн интереслӗ мар. Эс кала, тен, интереслӗ пулӗ. Вӗсем хире тухаҫҫӗ. Умри тусанлӑ ҫул тӗксӗм сӑрӑрах курӑнса выртать. Сылтӑм енче халӗ те ҫулса пӑрахман люпин уйӗ палӑрать. Унтан курӑк шӑршипе пӗрле сулхӑн ҫапать. Ку хире те тухса утса ҫӳренӗ вӗсем, анчах кӗҫӗрхи каҫра темӗнле вӑрттӑн асамлӑх пур пек. Катари хирте тинӗс евӗр сарлака, пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпе пуҫ ҫинех аннӑ. Ав, Юля тӳпене тинкерчӗ ҫеҫ, ҫӳлтен ярласа анакан ҫӑлтӑр вӗсен ури патнех вӑркӑнса аннӑн туйӑнчӗ. Ҫунакан тимӗр шӑрши ҫапрӗ таврана. Темӗнле хӗр чухнехи хӑюлӑх ҫуралчӗ чӗрере. «Мӗн кӗттерен? Каласа пар терӗм-ҫке сана?» Геронтий кӑштах сывларӗ, пуҫне ҫӗклерӗ. «Мӗн интересли пултӑр ман пурнӑҫра? Пӗр енчен илсе пӑхсассӑн, конечно, ыттисенчен урӑхларах та килсе тухрӗ ман шӑпа. Хама эп тепӗр чухне шурӑ курак пек туятӑп. Чӑнласах, хам курнӑ эпӗ шурӑ курака. Атту пулсассӑн, конечно, ӗненес те ҫук. Тепӗр енчен илсен, вӑл самантлӑха шӑпланать. Пурнӑҫа мӗнле пӗр енчен е тепӗр енчен хаклас. Ялти мӗскӗн пулнӑ та эп чухӑнлӑхра ӳснӗ, унпа мухтанас-и? Ятлӑ ҫынсен биографийӗсенче вӑл чухӑн ҫемьере ӳснӗ тесе ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ, конечно. Эп ҫамрӑклах тӑлӑха юлнӑ. Е асатте усратчӗ мана, е кукамай. Иккӗшӗ те хутла сахал вӗреннӗ, мана та вӗренме хистемен. Хур кӗтӗвӗ кӗтнӗ те ҫерҫисене хӳтернӗ. Ӗҫленӗ ӗнтӗ, ялти ача ӗҫсӗр ӳсмест. Салтакран таврӑнсассӑн ҫеҫ мана хамӑран ҫичӗ ҫухрӑма тӑрса юлнӑ ӑс хуса ҫитрӗ. Сӑмса шывӗ типмен ачасемпе малтан улттӑмӗш, унтан ҫиччӗмӗш класран вӗренсе тухрӑм. Екки ятӑм пулас та ҫынсен кулли кута ҫыпӑҫмӗ терӗм, каҫхи вӑтам шкула та вӗренсе пӗтертӗм. Образованнӑй ҫын пулса тӑтӑм вара. Геронтий хихиклетсе кулса ячӗ, сасартӑках шӑпланчӗ. Вӑл пӗрремӗш хут хӑй ҫинчен уҫҫӑн каласа панӑшӑн шикленчӗ-ши, кӑртах чарӑнчӗ. Конечно, вӑтам шкул пӗтертӗм те тӳрех бригадира лартрӗҫ. Ялти пурнӑҫ паллӑ ӗнтӗ вӑл. Авлан, ҫурт-йӗр ҫавӑр, ҫынсенчен кая ан пурӑн, выльӑх-чӗрлӗх усра. Халь пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫав-ха. Ҫынсенчен кая ан пултӑр. Качча эп хампа пӗр класра вӗреннӗ хӗрех илтӗм. Сӑпкаран пӑхса ӳстернӗ теҫҫӗ-и ун пек чух? Кукамайӑн кивӗ кил-ҫуртне ҫӗнетрӗмӗр, чул ҫурт лартрӑмӑр. Ӗне-сурӑх пур, хӗле кӗме икшер сысна пуснӑ, ҫынсене ертӗмӗр темелле. Юрӗ, тунсӑх хуплать чӗрене. Мӗншӗн, тетӗп, ял ҫыннисене култара-култара шкула пилӗк ҫул утрӑм. Вуннӑмӗш класра вӗреннӗ чух сухала эрнере икӗ хут хыраттӑм. Бригадирта ҫӳреме утрӑм-и эп пилӗк ҫул? Геронтий татах хихиклетсе кулчӗ. Те шӳтлет вӑл, те чӑнласах калаҫать. Каҫ сӗмлӗхӗнче куҫӗ курӑнмасть. Вӑт вара 32 тултарсассӑн кайса кӗтӗм института. Ман тӳрккеслӗхе ун чухне пар лаша та туртас ҫук. Арӑм йӗрсе ӳкӗтлени те сурма тӑмарӗ. Ҫынсене ертӗмӗр, икӗ ӗмӗр пурӑнатӑн-и тӗнчере, ӳкӗтлетчӗ. Хӗлле кӗнекесемпе ларкаларӑм та пӗр сӑмахсӑрах кӗрсе кайрӑм. Экзамен йышӑнакансем те хӗрхенчӗҫ пулас, сӑмса шывӗ мар-ҫке, ҫулланнӑ арҫын. Кӗтӗм те вӗренме, каллех ҫынсенчен ӳксе юлман. Вӗсенчен лайӑхрах та вӗреннӗ. Ытти ҫамрӑксем хушшинче каллех эп шурӑ курак пекчӗ. Вӗсем тӑпӑл-тӑпӑл костюмсемпе, хитре кӗпесемпе, чакӑр галстуксемпе япшарланса ҫӳреҫҫӗ. Эп пур кирза атӑ тӑхӑннӑ та ҫийӗмре бригадирта ӗҫленӗ фуфайка. Вӗсем ташша е театра каяҫҫӗ. Эп кочегаркӑна е станцӑна вакун пушатма сулланатӑп. Ялта арӑм ҫеҫ мар, икӗ ача тӑрса юлнӑ-ҫке, вӗсем те ҫынсенчен кая ан пурӑнччӑр тетӗн-ҫке. Тӑлӑх ӳснӗрен-и, ачамсене хам пурнӑҫа кӑтартас килмест. Вӑй пур, сутӑн илмен, кӗпе-йӗм те туянса панӑ, укҫа куҫарнӑ. Тӑваттӑмӗш курсран та вӗренсе тухрӑм, практикӑна каяс вӑхӑт ҫитрӗ. Ӑҫта каятӑн ӗнтӗ тӑван колхозсӑр пуҫне? Унта ҫемье-ҫке. Эпӗ хӗпӗртенипе ҫӗрлех автовокзала ҫитрӗм. Автобуссем кайса пӗтнӗ. Манӑн телее пӗр грузовик тупӑнчӗ. Ҫуркунне ир килнӗччӗ ун чухне, апрель пуҫламӑшӗнчех ҫулсем те, ҫӗр те типсе ҫитнӗччӗ. Шоссе хӗрринчен тепӗр виҫӗ ҫухрӑма чупсах тухрӑм темелле. Ҫурҫӗр иртсессӗн персе ҫитрӗм киле. Конечно, мана никам та кӗтмен. Хапхана тӗкӗленӗ. Маншӑн ку темех мар. Карта урлӑ каҫрӑм. Ҫенӗк алӑкне те ҫаклатнӑ. Ку та темех мар. Шӑпӑр хуллипех ҫаклашкине вӗҫертрӗм. Геронтий пӗр хушӑ шӑпланчӗ те ассӑн сывласа вӗҫлерӗ. Пӳрте кӗриччен кӗменни лайӑх пулнӑ маншӑн. Мӗншӗн тата? — аптраса ӳкрӗ Юля Сергеевна. Ман вырӑн пушӑ марччӗ, урӑххи ҫывӑратчӗ арӑм ҫумӗнче. Кам тата? — хыпаланса ыйтрӗ Юля, анчах хӑйӗн ыйтӑвӗ кӑнттам та айваннине тӳрех ӑнланчӗ, пичӗ пӗҫерсе кайрӗ. Геронтий те ун еннелле ваштах ҫаврӑнчӗ, тиркесе пӑхрӗ пулас, ҫапах ӑнлантарсах пачӗ. Кум. Хамӑн кум выртатчӗ. Кулӑшла-и? Юля вӑрттӑн кулчӗ те хура та шурӑ та чӗнмерӗ. Эп вӗсем ҫине пӗрре лачлаттарса суртӑм та тухса утрӑм. Мӑнкӑмӑллӑн тӑсрӗ Геронтий калаҫӑвне. Вӑрҫман, ҫапӑҫман, пуртӑ е ҫӗҫӗ те тытман, вообще тавлашма та юратмастӑп эпӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ? Кӑкӑрта тарӑху вӗрекен шыв пек пӑсланатчӗ. Эс пур, вӗренетӗн, ҫав хушӑрах вӗсемшӗн лаша пек ӗҫлетӗн, кил-йыш ҫинчен шухӑшлатӑн, вӑл пур юттипе ыталанса ҫывӑрать. Ҫӗрле ӗҫнӗ пулас та, халь калама та намӑс, арӑм ман ҫаппа-ҫарамас выртатчӗ. Шаннӑ эп ӑна. Анчах ҫак киревсӗрлӗх хыҫҫӑн мӗнле тӳссе пурӑнан? Ҫав каҫранпа эп тӑван киле те, тӑван яла та ура ярса пусмарӑм. Ачусене те курман-и, шел-ҫке вӗсене. Шел, анчах мӗн тӑвӑн? Иртнине ман та каҫар. Ачасемшӗн темӗн тума та пулать. Нихҫан та каҫармастӑп, ҫирӗппӗн татса хучӗ Геронтий. Ун пек-кун пек арӑмӑн ирсӗр хӑтланӑвӗ хыҫҫӑн мӗн пурнӑҫӗ пултӑр? Эп ӑна вӗҫӗмсӗр айӑплӑп. Ача чунӗ сисӗмлӗ, тавлашу-хирӗҫӳ сиксе тухсассӑн амӑшӗ мӗн хӑтланнине те пӗлӗҫ, вӗсем ӑна кураймасӑр ӳсӗҫ. Мӗн ҫемйи пултӑр ҫакӑн хыҫҫӑн? Конечно, ачасем ӳссессӗн ӑна та, мана та хӑйсемех ӑнланӗҫ. Эп вӗсене пӑрахман, укҫа ярса пулӑшкалап. Вӑл пӗтӗмпех тӗплӗн шухӑшласа хунӑ. Тӗрӗс те, ӑслӑ та. Тепӗр арҫын пулсассӑн е ӗҫке ермелле, е хӗрарӑмсемпе интересленмелле, ку вара Шӑхальте виҫӗ ҫул ҫветтуй пек пурӑнать, шухӑшларӗ Юля. Тен, вӑрттӑн чупкалать? Анчах ялта вӑрттӑнлӑха пытарма хӗн, пулманнине те пулнӑ теме ҫӑмӑл вара. Вӗсем каялла таврӑнчӗҫ. Эп ҫавӑн хыҫҫӑн тӗнчери пур хӗрарӑма та пӗр чустаран унанӑ тесе шухӑшларӑм. Вӗсене курайми пултӑм. Конечно, каҫар мана, хӗрарӑм пек чее те ултавлӑ чӗрчун ҫуккӑ пулӗ теттӗм. Вӑл хашлатса сывлать. Конечно, вӑхӑт хуйха-суйха та сиплет. Халь ман шухӑш та урӑхланчӗ темелле. Виҫӗ ҫул сӑнатӑп сире, вӑл Юля Сергеевнан аллине тытрӗ. Геронтин ал тупанӗ каллех сивӗ те тарлӑ, Юля кӑштах ҫӳҫенсе те илчӗ. Анчах ҫыннӑн хӗрӳллӗ сӑмахӗсем часах ҫак аван мар туйӑма тартрӗҫ. Ҫын та ҫын эсир, Юлия Сергеевна. Пире иксӗмӗре пӗрлешме кам чарать? Эп сирӗн тупрана та хапсӑнмастӑп, киле те кӗресшӗн мар. Чул ҫурт лартатӑп та ыттисенчен япӑх пурӑнӑпӑр-и? Юльӑна ҫак сӑмахсене илтме кӑмӑллӑ. Вӑл Геронтин хӑюсӑр аллине туять. Пуҫӗнчи шухӑшӗ ҫамрӑк чухнехиллех ҫунатлӑ та вылянчӑклӑ. Мӗншӗн качча тухас мар? Вара эрех пӑкки Хӗлӗп те ватӑ хӗр тесе кӳрентерес ҫук. Арҫын хӳттинче килти ӗҫ-пуҫ та ҫӑмӑлланӗ. Арҫын арҫынах вут-шанкӑпа утӑ-улӑм та пулин кӳрсе килетех. Яла ҫитсе кӗчӗҫ. Чи хӗрринчи юпа ҫинче электричество лампочки ҫунать. Юлия Сергеевна Геронтий аллине вӗҫертрӗ те уйрӑммӑн утрӗ. Ҫынсене сӑлтав ҫеҫ пултӑр, пӗр-пӗр ансухӗ курать те хӑвес ылтӑн пек таса чунлӑ пул, хура хыпар хура чӗкеҫ ҫунаттипе сарӑлать. Чӗлхе шӑмӑсӑр. Юльӑсен хапхи умӗнче ал памасӑр типпӗн уйрӑлчӗҫ. Сывӑ пул, Геронтий, сывӑ пул. Юля патне ӗлӗк те хӑтана пыман мар, пынӑ. Анчах Геронтий сӗнӗвӗ ӑна чӑнласах хумхантарса пӑрахрӗ. Уйрӑлнӑ арҫын ӗнтӗ, ҫапах ӗҫмест, туртмасть. Пуҫтах та сӗмсӗр те мар. Арӑмӗнчен туртса илнӗ тейӗҫ-ха та ялта, калаччӑр-и? Тата алли сивӗ те тарлӑ, ҫав темшӗн пистерет. Ҫӗрӗпех чӑлӑм куҫ хупмарӗ Юля. Тулли уйӑх таврана пушар пек хӗретсе тухрӗ. Килекен шурӑмпуҫ ҫутипе вӑл саралса, унтан шуралса пычӗ. Уйӑх хӑйӗн шӑпине татса парас пек, ӑна Юля тунсӑхлӑн та нумайччен сӑнарӗ. Унта тулли шыв ҫӗклемӗллӗ хӗр кӳлепи паян нихҫанхинчен лайӑх курӑнать. Темшӗн ҫак самантра уйӑх ҫинчи хӗр те Юля пекех хӑйӗн пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшланӑн туйӑнать, чуна татах пӑлхантарса ярать. Ир енне ҫеҫ кӑтӑш пулать Юля. Ҫук, Сетнер Осиповичӑн чӗри ахальтен ыратман, ахальтен канӑҫсӑрланман. Хапха алӑкӗнчен тухрӗ ҫеҫ, урам тӑрӑх хуп-хура «Волга» тусан ҫӗклесе иртсе кайни курӑнчӗ. Райком машини, тен, Шупашкартанах? Шупашкартан кунашкал ир-ирех ҫитекен мар. Хӗвел тин ҫеҫ тухать-ха, ҫынсем выльӑхӗсене кӗтӗве хӑвалаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем хӑвалаҫҫӗ, арҫынсем тӳшек ҫинчен те тӑман юлашки тӗлӗкӗсемпе айланса выртаҫҫӗ. Хӑй те вӑл кӑтӑш пулнӑ пулманах тӗлӗкпе аташрӗ. Килти вите урайӗ ҫӗрнӗ пек те ӑна ҫӗнӗрен сарасшӑнччӗ Сетнер. Анчах сысна ӗҫлеме памасть, е ураран ҫыртасшӑн, е сӑмсипе тӗксе илсе ывӑтать. Тӗлӗксене ӗненсех каймасть Сетнер. Халӑх сӑнанӑран пуль ӗнтӗ темӗн те туртса кӑларать. Тӗлӗкре сысна курсассӑн пуҫлӑх килессе теҫҫӗ те, ӑнсӑртран тенӗ пек тӗлӗк те тӗрӗссине кӑтартрӗ-ши? Сетнер Осипович ир-ирех тӑмасан та пултарать. Колхозра йӗрки пур-ха халь. Кашни пуҫлӑхах хӑй вырӑнӗнче, хӑй ӗҫне те, тивӗҫне те пӗлет. Председательте ӗҫлеме пуҫласассӑн чи малтанхи ҫулсенче фермӑсене те дояркӑран малтан ҫитнӗ, машинӑсен паркне те механизаторсенчен маларах ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Ир-ирех тӑвасси ҫавӑнтанпах йӑлана кӗнӗ те пӑрахаймасть вӑл халь ӑна. Хушӑран хушӑ халь те илӗм-тилӗмех фермӑсене те тӗрӗслет вӑл, механизаторсене те асӑрхасах тӑрать. Паян васкамарӗ Сетнер Осипович. Япӑх ҫывӑрнипе пуҫӗ ырататчӗ ун. Выҫӑ хырӑмлах пенталгин таблеткине чӑмласа ҫӑтрӗ. Тепрер ҫур сехетрен ирттерекен. Ҫӑвӑнса хырӑнчӗ, пахчана, унтан анкартине тухса кӗчӗ, хӗп-хӗрлӗ те шап-шурӑ Георгин чечекӗсене пӑхса килленчӗ. Хитре, чуна кӑмӑла уҫсах ячӗҫ. Пӗр курка сӗт ӗҫрӗ те пуҫӗ ыратни те тӑплана пуҫларӗ. Вӑл хӑй ӗнер ҫитсе килнӗ комплекс ҫинчен те манса кайрӗ, хӑйне ҫӗрӗпех ҫывратман Пуговкин та аса килмерӗ. Килмерӗ те, ав, хуп-хура «Волга» персе ҫитрӗ. Пуговкин ӗнтӗ. Чӑнласах Станислав Павлович Пуговкин ҫитнӗ. Колхоз правленийӗн крыльци ҫинче аллисене кӗсьене чиксе тӑрать. Кулли мӑнаҫлӑ хӑйӗн. Председательтен те маларах ҫитрӗм-и? Сетнер Осипович унӑн тӗм хура куҫне тинкерчӗ. Тулли те шап-шурӑ ӳтлӗ питӗнче ун куҫӗ ҫӗр кӑмрӑкӗ пекех хуран йӑлтӑртатать. Маттур та тулли ӳтлӗ кӗлетки ҫамрӑклӑх сӗткенӗпе тулнӑ. Маларах ҫитрӗр, маларах. Райком секретарӗн алли те платникӑнни пек хытӑ. Вӗрсе хӑпартнӑ пек мускулӗсем тум-юмне те ҫурса пӑрахассӑн туйӑнать. Секретарӗн ыйхӑ килмест-им? Эсир ҫывӑратӑр-ха, тавӑрчӗ вӑл. Те шӳтлерӗ, те чӑнласах каларӗ, ӑнланса пӗтме хӗн. Колхоз председателӗ тепӗр хут ун куҫне тинкерчӗ те шӳтлемест пуль терӗ. Тарҫӑн тар типмен, хуҫин ыйхи килмен тенӗ те чӑвашсем, ҫапах пирӗншӗн сирӗн хумханма кирлӗ мар, тавӑрчӗ председатель. Апла каламан пулӑттӑм, сирӗн хуҫалӑх мана ыттисенчен те ытларах пӑлхантарать. Сетнер Осипович ҫӑра куҫ харшине сиктерчӗ, таҫти шалти туйӑмӗ систерчӗ-ши ӑна, шӑл шурри те кӑтартма юрамасть, шӑл шурри те. Вӗре пӗлмен йытӑ яла кашкӑр кӳнӗ. Вӑл сарлака та ҫӳллӗ юман алӑка уҫса ячӗ. Тархасшӑн. Шарлама шарламарӗ те ҫапах васкасах малашне хӑйне епле тыткаламаллине шахвӑртрӗ. Ку енӗпе унӑн кивҫене кайма кирлӗ мар. Ухмаха перес-ши? Яш ҫын хӗрӳлӗхӗпе хирӗҫлес-ши? Е пуҫлӑхсене ҫав тери итлекен мӗскӗн ҫын пек курӑнас? Вӑл ку енӗпе артист пекех пултараканччӗ-ха Сетнер Осипович. Енчен Калашников килнӗ пулсассӑн, вӑл унпа хӑйне епле тыткаласса ӑша та илес ҫук, шӳтлемелле халь, колхоз пурнӑҫӗ ҫинчен ним тунмасӑр уҫҫӑн каласа памалла. Пӗр вунӑ ҫул каяллах пурӑнма ҫӑмӑлрахчӗ. Пуҫлӑх саншӑн парти райкомӗ. О, халӗ саншӑн пуҫлӑхсем шӑкӑриех. Межколхозстрой, сельстрой, темӗн тӗрлӗ ПМК шухӑшласа кӑларнӑ тата. Проект организацийӗсен шучӗ ҫук. Вӗсемсӗр халь патша ҫурран ҫӳренӗ ҫурта та туса лартаймастӑн. И, пуҫлӑхсем тата, ҫитменнине вӗсем улшӑнсах тӑраҫҫӗ. Пӗринпе паллашатӑн ҫеҫ, эс тепре ҫитнӗ ҫӗре урӑххи ларать. Вӗрентрӗҫ вӗсем Сетнер Осиповича пурӑнма. Пӗринпе ухмаха перетӗн, вӑл санран тӑрӑхлакалать те хӑй кӑркка аҫин пӗсехи пек хӑпарса мӑнкӑмӑлланать. Йӑпантӑр ӗнтӗ хӑйӗн пур-ҫук ӑсӗпе. Анчах Сетнер Осипович хучӗ ҫине хӗп-хӗрлӗ кӑранташпа пӗртен-пӗр «разрешаю» текен сӑмаха кӑна ҫыртӑр. Тепринпе йӑпӑлтататӑн, ырлатӑн ӑна, вӑл вара ирӗлсех каять. Виҫҫӗмӗшпе кӑрлаппан та пулма тивет, парти обкомне Андрей Петрович патне ҫитессипе хӑрататӑн. Кашнин кӑмӑлне тупма пӗлмелле. Вӗсемшӗн пулсассӑн сан миллион тенкӳ те кирлӗ мар, вӗсен хӑйсен миллион пур. Халь чухӑн колхозсене те кивҫен параҫҫӗ, вӗсем те патшалӑха кивҫене кӗнипе тахҫанах миллионера тухнӑ. Унӑн ав сакӑр ҫӗр ӗне вырнаҫмалӑх комплекс проектне тутармалла. Ахаль проект мар, лайӑх та йӳнӗ проект пултӑр. Унта вара хулара ҫуралса ӳснӗ хӗрсем лараҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе ӗне хӑех сӗтне юхтарса парать, хӑех апат ҫисе тислӗкне тасатать, хӑех пӑруласа парать те вӑкӑр патне чупать. Кулӑшла. Ҫапах ҫавӑн пек проектировщиксемпе те калаҫма, пӗр чӗлхе тупма пӗл. Анчах ку наукӑна кам вӗрентет? Акӑ халь пӗрремӗш хут Пуговкина ҫывӑхарах курчӗ те вӑл еплерех ҫын пулнине пӗлме тӑрӑшрӗ. Тути ҫӳхе, шӑлӗсем пӗтӗ, хаяр ҫын пулас, тулли ӳтлӗ, кӑмӑлӗ те начарах мар-тӑр, шарламанни чухах пулчӗ. Сетнер Осипович хӑй пӳлӗмӗн алӑкне уҫса ячӗ. Тархасшӑн, кӗрӗр. Райком секретарӗ колхоз председателӗн анлӑ пӳлӗмӗнчен тӗлӗннине асӑрхарӗ вӑл. Ҫичӗ хутчен лакпа ҫутатнӑ урай кивтирне хывса пӑрахнӑ ҫӗлен пек ялтӑртатать. Сӗтелӗ-пуканӗ те вӗр ҫӗнӗ. Тӗлӗнме тӗлӗнчӗ-ха Пуговкин, анчах шарламарӗ. Председатель аллипе пӳлӗм варринелле сулчӗ. Тархасшӑн, иртсе ларӑр. Стена ҫумӗнче те, вӑрӑм сӗтел тавра та пукансем лараҫҫӗ. Анчах Пуговкин кунта та хӑй хуҫа пек колхоз председателӗн пуканӗ ҫине пырса ларчӗ. Сӑнне кӑмӑлсӑрлантарчӗ вӑл, сӗтеле пӳрнисемпе такӑртаттарчӗ. Мана, Сетнер Осипович, сирӗн хуҫалӑхра нумай ыйту канӑҫ памасть. Вообще, Секретарӗн ӗҫӗ ҫав, пурне те пӗл, пур ҫитменлӗхшӗн те явап тыт, ӑна пӗлетпӗр-ха эпир. Анчах Пуговкин унӑн ансат хуравне нимӗн вырӑнне те хумарӗ. Каламалли пулӗ-ха ун. Капланнӑ пуль. Тата теприсем ҫын калаҫнине те итлесшӗн мар. Ун пек пуҫлӑхсене те сахал мар курнӑ Сетнер Осипович. Пуговкин та ҫавнашкалскер мар-и? Ҫапах ҫирӗппӗнех шухӑшласа хучӗ: сӑмаха хирӗҫ сӑмах чакмалла мар. Хум мимине кӑтарт ҫеҫ, вара ӗнсӳ ҫинчен анмаҫҫӗ. Вообще чи малтан мана акӑ мӗн пӑшӑрхантарать, пуҫлать Пуговкин. Эп шӑрӑх ҫулӑн йывӑрлӑхне те аван ӑнланатӑп. Тырри-пулли пӗлтӗрхине ҫитмерӗ, районӗпе 18 центнер тухрӗ. Ҫапах план ҫурӑ тултартӑмӑр. Шӑрӑх пирӗн ҫӗршывӑн нумай районне ҫунтарса ячӗ. Кӑҫал кашни тонна тырӑ хаклӑ. Отчет тӑрӑх сирӗн колхоз кашни гектартан 23 центнер пухса кӗртнӗ. Эсир вара пӗр плана та ӑнлантӑм, пӳлчӗ секретаре Сетнер Осипович. Эпир вӑрлӑхлӑх тырӑ ӳстеретпӗр-ҫке, патшалӑха та фураж сутмастпӑр, элита вӑрлӑх паратпӑр. Элита ҫеҫ те мар, ӑна акма юрӑхлӑ пӗрремӗш класа лартмалла. Вӑн Петкус кунӗн-ҫӗрӗн хӑлтӑртатса ларать, сехетре вӑл пӗр тонна кӑларать, тӳрех пӗрремӗш класа лартать. Тухӑҫӗ ун пӗчӗк, анчах ылтӑн машина. Эпир районта чи малтан КЗС пиллӗк текен механизациленӗ йӗтем турӑмӑр. Ку агрегатне хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ. Пӗрремӗш класа лартма тырра ун витӗр виҫӗ хут ямалла. Тасататпӑр та тырра патшалӑха ӑсататпӑр. Е ман тырӑ планне срокчен тултартӑм тесе элита вӑрлӑха та фураж шучӗпе парас. Ҫитес ҫул та ҫуркунне килет, ҫитес ҫул та тырӑ акса хӑвармалла. Ҫӑпата туса хырӑм тӑрантараймӑн, кӗнчелепе тӗнче тытаймӑн тенӗ те вӑрлӑх пирӗн пуянлӑх. Кун пирки мана ан вӗрентӗр, сасартӑк пӳлчӗ Пуговкин, анчах пит-куҫӗнче аванмарланни те сисӗнчӗ. Эсир ытти колхозсенчен пӗр тонна вӑрлӑхшӑн икӗ тонна ахаль тырӑ илетӗр иккен. Ҫын шучӗпе пурӑнни коммунистла пурӑнни пулать-и? Вообще, ахаль тырра эпир пӗр гектар та акмастпӑр. Пирӗн вара колхозниксене элита валеҫес-и, выльӑхсене те вӑрлӑх ҫитерес-и е эсир эпир суперэлитӑна йӳнӗ хакпах туянать тесе шутлатӑр-и? Хакне эп мар, патшалӑх тунӑ. Сетнер Осипович хӗрме тытӑнчӗ пулсассӑн та кулса ячӗ. Пуговкин хӗрни те иртет ӗнтӗ. Вӑл пуҫне пӗксе ларнӑ хыҫҫӑн апла мана тӗрӗс мар каласа пачӗҫ пулать-и тесе хучӗ. Вӑрлӑх сутма эпир пасара тухмастпӑр, хаҫатсенче те пӗлтерӳ ҫапмастпӑр, лӑпкӑн калаҫма пуҫларӗ Сетнер Осипович. Халь кирек епле ӑслӑ-тӑнлӑ председатель те лайӑх сортлӑ вӑрлӑх шырать. Хуран тытсан ал хуралать, сӗт-ҫу тытсан алӑ ҫулланать тенешкел. Сортлӑ вӑрлӑха хамӑр колхозсем те илеҫҫӗ. Ҫармӑссемпе мӑкшӑсем те килеҫҫӗ, Горький облаҫӗнчен те ҫул тупакансем пур. Илӗр, туянӑр, сортлӑ вӑрлӑх, вӑйлӑ тыр-пул никӗсӗ. Хальхинче Пуговкин пӳлмерӗ те, шарламарӗ те. Ҫак самантпа усӑ курма шутларӗ те Сетнер Осипович. Эсир нумай вӗреннӗ ҫын, йӑпӑлтатса Пуговкин кӑмӑлне ҫавӑрма пӑхрӗ вӑл. Эсир академирен вӗренсе тухнӑ. Унта хаҫатсем вулама ҫеҫ вӗрентмеҫҫӗ, ӑна та пӗлетӗп. Эп ак хамӑр ҫӗр ҫинче вунпилӗк ҫул каюра пек чакаланатӑп. Кашни хире миҫе центнер азот, фосфор е кали кирлине те пӗлетӗп. Ҫавна ҫеҫ ӑнланмастӑп. Эп хресчен, мужик пултӑр, эппин. Ҫул пӗтмен ҫын валли ҫул нумай-ха вӑл. Тыр-пул та ӳстеретӗп, выльӑх та ӗрчететӗп. Эп ӑна хам валли мар, сутма ӳстеретӗп-ҫке, апла пулсассӑн ман сутас права пур. Пулмалла пек. Анчах вӑл права ҫук ман. Сӑмахран, эпир паракан сысна центнер ҫурӑран кая туртмасть. Вӑкӑрсене 450 килограмма ҫитернӗ. Ҫӑмарта пек чӑмӑр та вӗсем, ҫӑмӗ ҫу сӗрнӗ пек ялтӑртатать. Откорм совхоза хуса каятпӑр хайхи, чи самӑр выльӑха та вӑтамми шучӗпе ҫеҫ илеҫҫӗ. Юрать. Ҫӗрулми паратпӑр хайхи. Пӗр-пӗр лӑпӑр-лапӑр хӗрача машинӑран хӑрах витре ҫӗрулми илет те мана ҫапла тухса ӑнлантарать. Ветлов юлташ, кунта сирӗн 10% ҫӗр, 10 процентне машинӑсемпе кастарса ҫӗмӗрсе пӗтернӗ. Юрать. Эпир 100 центнер тиесе кайнӑ пулсассӑн 80 центнершӗн квитанци илетпӗр. Тӑхта-ха, тетӗп хайхи хӗрачана, ҫӗрулми вӗр типӗ, мӗн ҫӗрӗ пултӑр унта? Эпир, тетӗп, ӑна карлавпа кӑларнӑ, ӑҫтан-ха ҫӗрулми 10% таран касӑнтӑр? Хайхи ҫак сӑмса шывӗ типмен хӗрача ҫапла лаплаттарса хурать. Парас килмесессӗн каялла тиесе кай, курмастӑн-им черет-мӗн пысӑкӑшне? Хыҫан ӗнсӳне те паратӑн, епле памастӑн тата. Унта сирӗн райкомра выговорсен виҫи ҫук, пире вӑн цементне те, кирпӗчне те виҫепе параҫҫӗ. Ку халапа ҫавӑнпа пуҫларӑм-ха. Эсир нумай вӗреннӗ ҫын, пирӗн района ку таранччен наукӑсен кандидачӗ ертсе пыман-ха. Ҫак тӗлӗнтерет мана. Районти хуҫалӑхсен 70 проценчӗ тӑкак курса пурӑнать. Усламӗ виҫӗ пуслӑх та ҫук, ҫав хушӑрах вара е аш-какай комбиначӗ, е сӗт-ҫу завочӗ, е хатӗрлев кантурӗ хӑҫан тӑкакра ларнӑ? Нихӑҫан та. Район хаҫатне вулатӑн та аш-какай комбиначӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ, сӗт-ҫу завочӗ куҫса ҫӳрекен хӗрлӗ ялава ҫӗнсе илнӗ, ӑт еплерех. Нимӗн те ӑнланмастӑп эп, нимӗн те ӑнланмастӑп. Ветлов аллисене сарса ячӗ, хулпуҫҫине сиктеркелерӗ, сӑнӗ-питӗнче те пӑшӑрхану палӑрчӗ. Эпир ахлататпӑр, кулянатпӑр, ах, епле пурӑнмалла. Ах-анчахӑн чӑххи те пӗрре анчах. Пуговкин хальхинче нимӗн те шарламарӗ. Пирӗн район управленин начальникӗ Яштаков мана спекулянт тесе айӑплать. Ак илер-ха ҫав ҫӗрулминех. Эпир ӑна ачана пӑхса ӳстернӗ пек ӳстеретпӗр, сортлӑ маррисене ҫумлатпӑр. Кӑҫал ак пӗр хутчен лайӑх кӑна шӑвартӑмӑр, кайран ан ҫӗмӗрӗлтӗр, ан касӑлтӑр тесе карлавпа кӑлартӑмӑр, суйлатпӑр. Ӑна пирӗн патшалӑха пӗр центнерне ултӑ тенкӗ ытларахпа памалла. Заготконтора вӑррисем унран 20 процентне хӑйсем валли хӑйпӑтса юлаҫҫӗ. Пире хамӑра центнер ҫӗрулми хӑйхаклӑхне 10 тенкӗ ларать. Тупӑшӗ ӑҫта? Хамӑр ухмах пуҫпа тавҫӑратпӑр та вӑрлӑхлӑх сутатпӑр ҫӗрулмине. Центнерӗ 20 тенке каять. Никам та ҫӗршӗн те ҫӗрулми касӑлнӑ тесе те тиркемест, тӗрӗс тӑватпӑр эпир, Станислав Павлович. Пуговкин хӑйӗн салхулланнӑ куҫӗпе чӳречене тинкерет. Председателе итлемест те пулас вӑл. Эсир нумай вӗреннӗ ҫын тесе йӑпӑлтатни те тӗкӗнмерӗ пулас ӑна. Вообще ку сирӗн юрӑ урӑх оперӑран, вырӑсла тавӑрчӗ вӑл. Чи малтанах ӗҫ тухӑҫлӑхне хӑпартса продукцин хӑй хакне чакарасси ҫинчен шухӑшламалла. Тен, ял хуҫалӑх продукцишӗн тӳлекен хакра тӗрӗсмарлӑх та пур, ӑна эп паян татса калаймастӑп. Пирӗн тӗллевӗ пӗрре – ытларах аш-пӑш туса илмелле, ытларах сӗт сутмалла, ытларах ҫӗрулмипе тырӑ памалла. Хула ҫыннин сӗтелӗ чухӑн ан пултӑр. Пирӗн сӗтел те, хушса хучӗ Сетнер Осипович, ҫапла, пурин сӗтелӗ те. Пӗр хушӑ председателе чӑрлаттарса пӑхнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй шухӑшне малалла тӑсрӗ. Вообще специализаципе концентрацине чи малтан ҫирӗп те тӗреклӗ хуҫалӑхсенче пуҫламалла. Ытти районсенче мӗн тӑваҫҫӗ, унта ҫеҫ-и ҫӗршывӗпех ҫӗкленчӗ ку ыйту. Эсир те хаҫатсене вулатӑр ӗнтӗ, таҫта та комплекссем тӑваҫҫӗ, пӗтӗм ял хуҫалӑхне промышленноҫ никӗсӗ ҫине куҫараҫҫӗ. Эпир мӗн тӑватпӑр? Мӗнпур хуҫалӑхсемпе пӗрлешсе 20 пин сысна самӑртмалӑх пӗртен-пӗр комплекс лартатпӑр. Хамӑр унпа та кӑмӑллӑ. Ҫынсем тахҫанах куҫ уҫнӑ, эпир сахалтан та пилӗк ҫул ҫывӑрса юлнӑ. Ӑнланатӑр-и, вӑн эсир ӗнер Тухӑҫ колхоза кайса килнӗ, терӗҫ. Еплерех унта? хальхинче райком секретарӗ председателе куҫ тартмасӑр сӑнарӗ. Сетнер Осипович чӗри вӑштах вырӑнтан хускалса ура тӗпнех анса кайрӗ. О, ку сатур вӑй-хӑватлӑ, патвар кӗлеткеллӗ ҫамрӑк секретарь районта виҫӗ-тӑватӑ ҫул хушшинче урлӑ выртана тӑрӑх пайтах ҫавӑрӗ, ҫавӑрӗ те мар, ҫавӑрттарӗ. Эсир хӑвӑр вӑл комплекса курнӑ-и? Ҫук, курайман-ха, Яштаков пулнӑ унта, вӑл мухтать. Яштакова районта мӗнле чӗннине пӗлетӗр-и? Туй ачи теҫҫӗ ӑна, чӑтаймарӗ Сетнер Осипович. Ку ытлашши вара, ку вообще. Сетнер Осипович хулпуҫҫине сиктерчӗ, кулса ячӗ. Эп кӑларман вӑл ята. Ҫуркунне Яштаков колхозсенче кивӗ улмурисене чӗртсе ҫӳрерӗ. Кивӗ улмурисем уй-хир сӑн-сӑпатне пӑсаҫҫӗ иккен, ҫӗрӗҫ культурине чакараҫҫӗ. Халь ҫав улӑм кӑҫал хӗл каҫма та пулӑшатчӗ. Улӑмсӑр тислӗкӗ те пулмасть, пӗр ҫын пӑснине пин ҫын та тӳрлетеймест. Сирӗнне те ҫунтарчӗ-и? Станислав Павлович председателе куларах тинкерчӗ. Эп чӗрттерӗп, суда панӑ пулӑттӑм. Килнӗ чухнех асӑрхарӑм, сирӗн ҫул тӑршшӗпех кивӗ улмури. Ҫӗрӗҫ культури тислӗкрен пуҫланать, улӑм вӑл тислӗк. Эсир Яштакова юратманнине сисрӗм-ха, сӑлтавӗ пур-ши? Эп, Станислав Павлович, ухмахсемпе карьеристсене нихӑҫан та юратман. Вӑл тата колхозра пӗр пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫлесе курман ҫынсене район пуҫлӑхне лартас ҫук тесе каласшӑнччӗ. Анчах Пуговкин хӑйне тӗксе илчӗ тейӗ, кӳренӗ. Пуҫлӑхсем хӑйсене асӑрхаттарнине юратмаҫҫӗ. Юрӗ, терӗ те Станислав Павлович ал тупанӗпе сӗтеле ҫатлаттарчӗ. Те ҫилленсе ҫатлаттарчӗ, те ахаль йӑлапа ҫеҫ, Яштакова, тен, эпӗ лайӑхах пӗлместӗп те пулӗ, хамӑр ӗҫсем ҫинчен калаҫар. Сетнер Осипович пӗр хушӑ иккӗленсе ларчӗ, райком секретарӗн шухӑш ҫиппине тупма тӑрӑшрӗ. Тухӑҫ колхозӑн комплексне курман эп, ытти облаҫсенче вара Италире кӑларнӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ комплекссене те курнӑ, нимӗҫсенчен туяннине те, Америкӑра туса кӑларнӑ сенаж башнине те, нимӗн те калаймӑн, чаплӑ техника, никам та тиркес ҫук. Сире Тухӑҫ колхозӑн комплексӗ килӗшмер-и? Кам пӗлет, комплексӗ лайӑх та пуль, ӳрӗк-сӳрӗккӗн тавӑрчӗ председатель. Тулӗк, ӗнисенчен талӑкра тӑватшар литр сӗт сӑваҫҫӗ, тӑватшар литр ҫеҫ. Тип ҫул-ҫке кӑҫал, шӑрӑх. Эп те ҫавнах каласшӑн. Ӗнесене вӗсене хӑть ҫак пӳлӗме кӗртсе кӑкар, паркет ҫинче тӑнипе сӗт антармаҫҫӗ вӗсем. Ӗнесемшӗн тимӗрпе бетонран купаланӑ бомбоубежище ним тума та кирлӗ мар. Тем ӑнланмалла мар калаҫатӑр-ха, пӳлчӗ Пуговкин. Чӑнласах вӑл Сетнер Осипович шухӑшне ӑнланмарӗ пулас. Райком секретарӗ ял калӑпӗпе мар, район калӑпӗпе шухӑшлакан ҫын-ҫке. Комплекс туса лартиччен чи малтан выльӑх апачӗ ҫинчен шухӑшламалла. Хӑвӑрах каларӑр-ха хаҫат пирки. Ӑна эпӗ те вулатӑп. Вӑл яланах выльӑхсем валли ҫулталӑклӑх е икӗ ҫулталӑклӑх апат хатӗрлер тесе ҫырать. Ҫырма ҫырать те апачӗ хӗл каҫма та аран-аран ҫиткелет. Эп кайса курнӑ тухӑҫра кӑҫал вунвиҫӗ центнер тӗш-тырӑ туса илнӗ. Вунвиҫӗ центнер. Нумай-и вӑл халь? Пӗр центнерӗ арпа та ҫумкурӑкӗ вӑрри, ултӑ центнерне патшалӑха пар, икӗ центнерне вӑрлӑхлӑх хӑвар, икӗ центнерӗ колхозниксене валеҫме каять. Мӗн юлать унта выльӑх валли? Эп комплексне те хурламастӑп, Станислав Павлович, атя туччӑр. Анчах колхозӑн ухмах председательне мухтас-и ман? Малтан комплекс тума пуҫӑниччен лайӑх ларса шухӑшламалла пулнӑ. Усси пур-и ҫав комплексран, усси виҫӗ пуслӑх та ҫук. Председателе чӗлхипе чӑнкӑ тӑва хӑпарнӑ, хӳри хӑмӑшран хӑпаймасть. Ҫакӑнта ун мыскари. Хаҫатсем вара шавлаҫҫӗ. Тухӑҫ колхоз председателӗ пуҫаруллӑ ӑслӑ ҫын. Юрланипе юпах тиха самӑртаймӑн, пӗр-пӗр ӑслӑ журналист тупӑннӑ пулсассӑн урӑхла ҫырмаллаччӗ те. Анчах ӑслисем нумай тетӗр эсир. Тухӑҫа вара мухтама вӗреннӗ журналистсене мар, прокурорпа милицине ямалла. Йывӑрлӑхӗ вӑл пӗр ҫуллӑх, пӳлчӗ ӑна Пуговкин. Сирӗн шутпа, кивӗлле пурӑнни лайӑхрах-и? Эп киввине те ырламастӑп, ҫӗннине те хурламастӑп. Ӑслӑ пуҫпа пурӑнма вӗренесчӗ. Пире ӑс кӗме те вӑхӑт ҫитнӗ. Эп сире йӑлӑхтартӑм та пуль, анчах хамӑн пӗр шухӑша уҫсах парам-ха. Вӑрҫӑччен те, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та басмачсем ҫинчен кино нумай кӑтартатчӗҫ. Юрать, кураттӑм та ҫакӑнтан тӗлӗнеттӗм. Басмачсен утаманӗсем яланах хӑрах куҫлӑ. Е куҫне шур илнӗ, е хура пусмапа ҫыхса лартнӑ. Пурте хӑрах куҫлӑ. Ӑнланатӑр-и, эп хӑрах куҫлӑ ҫынсене чунтан курайми пулса ҫитрӗм. Вӗсем мана басмач пек туйӑнатчӗҫ. Халь ҫӗршывӗпех шав тӑрать, комплекс, комплекс. Унсӑрӑн пурнӑҫ та пӗтсе ларнӑ тейӗн. Анчах паян маншӑн юрӑхлӑ пӗр комплекс та ҫук, ӑнланӑр, Станислав Павлович. Эп хам та халь сирӗншӗн басмач пек курӑнатӑп ӗнтӗ. Эп комплекса хирӗҫ мар, анчах мана патшалӑх укҫи те, ҫын ӗҫӗ ҫурхи шывпа юхни те шел. Пирӗн колхозшӑн хальлӗхе пӗр комплекс та кирлӗ мар. Кивӗ сысна фермисенченех комплекс тӑватпӑр эпир. Пирӗн пӗр ялта кӑна пилӗк ӗне вити пур. Кирпӗчрен купаланӑ, механизациленӗ тата 30 ҫул хӑнк та мар лараҫҫӗ. Сетнер Осипович райком секретарӗн шӑмарнӑ пит-куҫне асӑрхарӗ, вара юлашки ӗнентерӗве кӑларса хучӗ. Юрать. Эпӗ икӗ миллиона комплекс тума ярам, мана вара колхозниксем председательтен кӑларса ывӑтаҫҫӗ. Ун пек чухне пурте пире ку ухмах кирлӗ мар теҫҫӗ. Сетнер Осипович хӗрсе кайнӑскер йӑлт ҫеҫ сиксе тӑчӗ те лӑпланас тесе пӳлӗме тӑрӑх кумма пуҫларӗ. Анчах председатель хӗрӳлӗхӗ райком секретарьне тӗкӗнмерӗ те. Ҫӗнни яланах йывӑррӑн килет, вообще медаль яланах икӗ енлӗ. Хӑвӑр колхоза лайӑхрах аталантарас, ӑна малтисен шайӗнче тытса пырас тесессӗн эсир прогрессивлӑ этем. Ку медалӗн пӗр енӗ. Район е общество интересӗсене хӳтӗлес енӗпе эсир консерватор. Сирӗн пӗр пилӗк ҫул каяллах лартмалла пулнӑ ҫав комплекса, ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартмалла пулнӑ. Эсир халь те кутӑна персе пурӑнатӑр. Пуговкин каллех алтупанӗпе сӗтеле ҫатлаттарчӗ. Вӑт парать. Сетнер Осипович чунӗпе лӗнчӗрех каймарӗ-ха та, ҫапах пӗр хушӑ анраса ӳкрӗ. Консерватор. Еплерех сӑмах тата. Паян ҫав сӑмаха Пуговкин хӑй пӳлӗмӗнче каларӗ, ыран районти пӗр-пӗр канашлура калама пултарать, Ветлов консерватор, вӗҫет вара ҫак сӑмах республика тӑрӑх. Калашников киличчен тепӗр секретарь ӗҫлетчӗ те, вӑл вара лайӑх ӗҫлекен колхоз председателӗсене образовани ҫук тесе ӗҫрен кӑларса пӗтерчӗ, Институтран вӗренсе тухнӑ 22-23 ҫулхи ачасене председателе лартса тухрӗ. Лешсем вара икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче лайӑх колхозсенех пӗтерсе хучӗҫ. Ҫав секретарь те кашни канашлурах председательте консерваторсем лараҫҫӗ тесе кӑшкӑратчӗ. Ветлов консерватори Специализаци шавӗ те уншӑн ҫӗнӗ мар. 1963 ҫултанах пуҫланнӑччӗ вӑл. Унпа усӑ курса юлчӗ Сетнер Осипович. Яланах тӑкак кӳрекен сурӑх фермине пӗтерсе хучӗ. Сурӑхсене аша кайса пачӗ. Пӗр ҫулта аш сутмалли плана виҫӗ хут ирттерсе тултарчӗ. Республикӑн чи ятлӑ организацийӗсем саламларӗҫ ӑна ҫак ҫӗнтерӳпе. Мухтав та пысӑк чыс сана уншӑн. Специализацине ӑна анлӑн ӑнланмалла, вӗрентет Пуговкин. Кашни хуҫалӑхра икӗ-виҫӗ отрасль ытларах аталанмалла, ҫав отрасльсем ыттисене туртса пымалла. Сетнер Осипович хӑйне лӑплантарать, тӳс-тӳс, анчах чӑтаймасть. Специализаци шавӗ маншӑн ҫӗнӗ мар. Астӑватӑр-и, 1963 ҫулта еплерех шавларӑмӑр. Шавларӑмӑр та пшик пулчӗ. Шупашкарта ҫӑкӑр лавккисенче кашни ҫынна пӗрер буханкӑран ытла сутмастчӗҫ. Пуговкиншӑн 1963 ҫул истори, вӑл урӑх тапхӑр. Ветлов специализацине те, концентрацине те ӑнланмасть. Вӑл кивӗлле пурнасшӑн, хуҫалӑха нумай енлӗ аталантарасшӑн. Вӑл каллех иртнӗ вӑхӑт, ҫавӑнпа Ветлов консерватор. Каҫар, каллех тӳсеймесӗр пӳлет Сетнер Осипович. Мӗншӗн кашни колхозӑн хӑй еккипе чупас мар, хӑй пурнӑҫӗпе пурнас мар? Районта чӑхсене пӗтерчӗҫ, пирӗн чӑх ферми пур. Ҫуртне пуш-пушах лартас-и, 5000 чӑх усратпӑр, 50 000 тенкӗ таса тупӑш парать ферма. Район махорка акма пӑрахрӗ, эпир 50 гектар акатпӑр та каллех тупӑшӗ 100 пин. Эпир икҫӗр гектарлӑ ҫӗртме пуссинче вӑрлӑхлӑх нимӗҫ пӑрҫи ӳстерсе ҫапатпӑр, каллех тупӑшӗ 200 пин. Ку пире вӑрлӑхлӑх ӳстерме те, выльӑх-чӗрлӗх фермисене аталантарма та чармасть. Кантӑр акма пӑрахрӗҫ районта, эпир 50 гектар акатпӑр, тупӑшӗ 75 пин. Сетнер Осипович халь хӗрчӗ ӗнтӗ, хӑйне тек чараймасть. Анчах паянхи калаҫура унӑн малашлӑхӗ, унӑн ячӗ-шывӗ. Хӳтӗленме унӑн фактсем ҫителӗклӗ. Факт вӑл чӗрӗп, ӑна ҫара алӑпа тытаймӑн. О, итлет иккен ӑна Пуговкин, куҫне тартмасӑр итлет. Итле, итле. Сан пуҫунта халь ҫеҫ вӗренсе килнӗ хыҫҫӑн теори нумай. Тепрер икӗ ҫул райкомра ӗҫлесессӗн хӑв вӗреннине те манатӑн. Ял хуҫалӑхӗнче нихӑҫан та васкама кирлӗ мар. Эпир пайтах васкаса пӑхрӑмӑр та уссине курмарӑмӑр. Специализаци те лайӑх япалах, анчах эпир, колхоз председателӗсем, ҫав шавпа ҫӑмӑллӑнах усӑ куратпӑр. Вӑн Куславкка районӗ хӑмла туса илессипе специализациленет. Аван, ӗҫлеччӗр, анчах районӗпе те пӗр гектар пахча ҫимӗҫ лартмаҫҫӗ. Вӑл района купӑста та Шупашкартан ярса параҫҫӗ. Вӗсен ҫӗр ҫуккӑ-и е пӗр икҫӗр-виҫҫӗр гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса ҫитӗнтерме пултараймаҫҫӗ. Шӑварма шывӗ пур, Атӑл юхса выртать. Вӗсене вара Шупашкар районӗн совхозӗсем ҫӗр ҫухрӑмран купӑста ӑсатса тӑраҫҫӗ. Намӑс! Ҫакӑн пек специализаци кирлӗ пире. Эп Куславкка районӗнчи пӗр-пӗр колхоз директорӗ пулсассӑн, Сетнер Осипович райком секретарӗ пулсассӑн тесе каласшӑнччӗ, пӗр кун та пурӑнмастӑп, ҫав намӑса тӳсеймесӗр кайса ҫакӑнап. Специализаци тесе халь пирӗн районта колхозсем хӑмла пӗтерчӗҫ, кантӑрпа махорка акмаҫҫӗ. 1965 ҫулта район колхозӗсем 3 миллион тенкӗ кивҫене кӗнӗччӗ, ку та нумай. Халь кивҫен 30 миллиона ҫитрӗ. Пурте патшалӑх шучӗпе пурӑнаҫҫӗ, пурте патшалӑх ӗнси ҫине утланса ларнӑ. Малалла кайнӑ-и ку? Специализацие контроль кирлӗ. Эсир ыйтма пултаракан ҫын. Эсир пирӗн районта анархи тума ирӗк памӑр, эп ӑна шанатӑп, Сетнер Осипович райком секретарӗн пичӗ ҫуталнине асӑрхарӗ. Йӑпӑлтатни сая каймасть иккен. Комплекс вӑл ялта ҫамрӑксене хӑварма лайӑх. Ӗҫӗ унта ҫӑмӑл. Енчен эпир колхозра пӗр-пӗр завод цехне туса лартсан, пӗр икҫӗр-виҫҫӗр ҫын ӗҫлемелӗх туса лартатпӑр та, пирӗн укҫи ҫитет, тен, ӑна лартма патшалӑх та пулӑшать. Ку япӑх-и? Ялтах завод пулать. Ӗҫле, хулана кайма та кирлӗ мар. Ӗҫ ҫӗклет, ӳркев ӳкерет. Пӗрремӗш хут Пуговкин кулса ячӗ. «Эсир вӑйлӑ агитатор иккен, пӗлмен, пӗлмен. Калӑр-ха, Андрей Петрович сирӗн хуҫалӑхра час-часах пулать-и?» — ыйтрӗ вӑл сасартӑк. «Андрей Петрович-и?» Сетнер Осипович мӗншӗн ун пирки сӑмах пуҫарнине шахвӑртас тесе тӑхтаса тӑчӗ. Обком секретарӗпе вӗсем тахҫанах паллашнӑ-ха. Колхоз председателӗнче те ун чухне пӗрремӗш ҫул кӑна ӗҫлетчӗ. Ун чухне те хаҫатсем паян специализаципе концентраци ҫинчен шавланӑ пекех нумай ҫул ӳсекен курӑксемпе кӗрешетчӗҫ, вӗсене акма пӑрахса тӗш-тырӑ лаптӑкне ӳстерме хушатчӗҫ. Утӑсӑр епле пурӑнмалла, ӗнесене пӑрҫа улӑмӗ ҫитеретӗн-и? Кунӗпе кӗртерӗҫ правленипе партком ларӑвӗнче. Куккурус силосӗпе ӗнесем чирлеҫҫӗ, кӑшкӑратчӗ ферма заведующийӗ. Гектартан ҫулса илекен 40-50 центнер люцерна ути 20-25 центнер тӗш-тырӑпа танлашать, ӗнентеретчӗ зоотехник. Курӑкӗ вара алтуи ывӑтса яр ҫӗре ӳкмест. Районӗ вара хӗсет. Тытрӗ те Сетнер Осипович люцерна хирне хура пусӑ хӑварнӑ тесе отчет пачӗ. Атя мӗн пулать те мӗн килет. Йӑлтах пытарса пӗтереймӗн, люцернӑн 50 гектарне кӑтартрӗ-кӑтартрех. Курӑкран утти тухать-ҫке, уттине пытараймастӑн. Управлени кӗркунне отчетпа пӑхать те тӗлӗнет, епле-ха 50 гектартан пин те икҫӗр тонна утӑ илме пултарнӑ. Е тӗнче рекорчӗ кунта, е суя. Килсе утӑ капанӗсене виҫеҫҫӗ те татах шалтах тӗлӗнеҫҫӗ. Пин те тӑватҫӗр тонна иккен. Зоотехник сутма мар, хӑйсем валли виҫнӗ-ҫке. Юр ҫуман, районтисемшӗн люцерна хирӗсене тупасси темех мар, тӳрех райком бюровне чӗнеҫҫӗ Ветлова. Кунта вара хальтерех ҫеҫ парти обкомӗн секретарьне суйланӑ Андрей Петрович ларнӑ пулнӑ. Палламан та ӑна Сетнер Осипович. Тӗп чӗрӗ унран пӗр арҫын. Сӗт сӑвасси ӳсет-и? Ӳсет. Выльӑхсем мӗнле ӳт хушаҫҫӗ? Рекордах лартаймастпӑр, талӑкра вӑтамран сакӑр ҫӗршер грамм хушӑнаҫҫӗ. Кӑтарту питӗ лайӑх. Хӑвна ҫылӑхлӑ тетӗн-и? иккӗленсе тӑчӗ Ветлов. Тем каласа юрамалла. Ҫуралман ҫинҫе ҫылӑхсӑр. Курӑк пӗтерес текенӗсен хӑйсен ҫылӑх ҫук-и? Обком секретарӗн пичӗ ҫуталнӑччӗ ҫавӑн чухне, анчах бюро членӗсем кӑшӑлиех сиксе ӳкнӗччӗ. Тупӑннӑ ӑслӑскер, суя отчетсем парса ларать, партирен кӑларса ҫапмалла, кӑларас! Андрей Петрович бюро членӗсене алне ҫӗклесе лӑплантарать те, «Калӑр-ха, Ветлов юлташ, партин ҫирӗплӗхӗ мӗнре?» тесе ыйтать. Тӗлӗнмелле ыйту, анчах хуравламалла. Сетнер Осипович пӳрнисене хутлатсах хуравланӑччӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл халӑхпа пӗр пулнинче, иккӗмӗшӗ парти коллективӗ ӑс-тӑнпа пурӑннинче, виҫҫӗмӗшӗ парти этемлӗхӗн чи ҫутӑ пуласлӑхӗшӗн кӗрешнинче. Урӑх нимӗнех те хуравлайманччӗ вӑл. Андрей Петрович вара хӑй хыттӑн, пурте илтмелле хушса хунӑччӗ. Ҫирӗп дисциплинӑра, ӑнлантӑр-и, акӑ ӑҫта санӑн ҫылӑху. Ӑнланнӑччӗ ун чухне ҫамрӑк председатель, йӑлтах ӑнланнӑччӗ. Ун айӑпӗ гектарсем пытарса хӑварнинче ҫеҫ мар, вӑл ҫӳлтен хушнине итлемен, хӑй ӑсӗ-пуҫӗпе пурӑнма хӑтланнӑ. Утӑ мӗн вӑл? Кӑҫал сухаласа пӑрах та тепӗр икӗ ҫултан ӑна татах акса ӳстерме пулать. Ҫапла хушнине итлеменшӗн вара темӗнле выговор та илме хатӗр. Ахальтен-и бюро членӗсем партирен кӑларса ҫапас тесе кӑшкӑраҫҫӗ. Ҫапаҫҫӗ те, вӗсен ирӗк те влаҫ та пур. Ҫавӑн чухнехи пек вӑл хӑйне нихӑҫан та мӗскӗннӗн туйман. Андрей Петрович сӗннипе ӑна строгий выговор тенипе айӑпларӗҫ. Ку пӗрремӗш выговорччӗ. Ун ҫемҫескер ҫеҫ ӑна учет кӗнекине те ҫырса хуманччӗ. Вӑл ӗнтӗ малашне ӑслӑрах пулма, ҫӳлтен хушнисене пурнӑҫлама хистекенскер ҫеҫ пулчӗ. Выговорӗ вара тарама, анчах ҫав бюрора вӑл Андрей Петровичшӑн тӗлӗнмеллерех ҫын пек курӑнчӗ-ши, обком секретарӗ хӑйӗн Волгипех ӑна Шӑхале илсе кайнӑччӗ. Вӗсем иккӗшӗ те хыҫалти ҫемҫе ларкӑч ҫинче ларатчӗҫ. Андрей Петрович ӑна ятламан пек савӑнӑҫлӑччӗ, кӑмӑлӗ ун лайӑх, Юнӑхса пурӑнаканскер мар пулас, тата ҫакна астуса юлнӑ Сетнер Осипович. Колхоза мала кӑларас тетӗн пулсассӑн хурҫӑ ҫурӑм шӑмми кирлӗ. Ан авӑнтӑр, сана ҫапаҫҫӗ, эс чӑт та хӑвӑннех ту, ӑсу пурсан. Халь колхоз председателӗ Станислав Павловича ҫакӑн ҫинчен тӗппипех каласа пачӗ. Анчах мӗншӗн ыйтать-ха Андрей Петрович ҫинчен? Килме вӑл халь те килкелет, ҫулталӑкра пӗрре-и, иккӗ-и, вӑхӑт мӗнле чупать ӗнтӗ. Килсессӗн кун кунлать вара, ыйтать, тӗпчет, тавлаштарса та ярать. Пуговкина Андрей Петрович шӑнкӑравланӑ-ши е обком секретарьне хӑй ун ҫинчен элеклесе пама ӗлкӗрнӗ. Комплекс тумасть, пире итлемест тенӗ-ши? Вӑл та, ку та пулма пултарать. Элеклетӗр, обкомра та ухмахсем лармаҫҫӗ, ҫапах Андрей Петрович вӗрентӗвӗ яланах асра. Сана ҫапаҫҫӗ, эс чӑт та хӑвӑннех ту. Ҫапла пурӑннӑ та вӑл. Ҫурӑм шӑмми ҫирӗп пулмасассӑн колхозне мала кӑларӗччӗ-и, акӑ халӗ те ӑна Пуговкин авма хӑтланать. Ӑнлантӑм, тавӑрчӗ Станислав Павлович. Унтан яштах ҫӗкленчӗ. Нумай калаҫса лартӑмӑр сирӗнпе, колхоза та пӑхса ҫаврӑнасчӗ. Унтан васкавлӑ утӑмсемпе алӑк патнелле таплаттарчӗ. Председатель хӑй хыҫӗнчен тухасса шанса пӗрре те ҫаврӑнса пӑхмасӑр утрӗ. Пуговкинпа калаҫса ларнӑ хушӑрах Сетнер Осипович тракторсем, автомашинӑсем кӗрленине илтрӗ. Унтан Петкус кӑлтӑртатма пуҫларӗ. Тырри кӑҫал ҫатма ҫинче ӑшаланӑ пекех типӗ кӗчӗ. Уншӑн та хӗпӗртет Сетнер Осипович. ҫунтармалли перекетленет. Паян мӗн тумаллине ӗнерех канашласа татӑлнӑ. Колхоз халь сехет пекех шаккать. Дояркӑсем пӗр сехет каяллах ӗнисене суса пӗтернӗ. Ҫичӗ сехетре пӗтӗм колхозшӑн ӗҫ кунӗ пуҫланать. Тракторсем те, колхозниксем те хирте. Колхоз совхоз мар, колхозӑн хӑйӗн йӗрки. Кашниех ҫуркуннерен пуҫласа хура кӗркуннеччен кунне вунӑ-вуникшер сехет ӗҫлет те хӗлле канать. Хӗвелпе тӑр та хӗвелпе пӗрле вырт. Ку йӑлана Сетнер Осипович шухӑшласа кӑларман, ку чӑваш хресченӗн ӗмӗртенхи йӑли. Колхоз ӗҫченлӗхе вӗрентет, совхоз ҫынсене кахала кӑларать. Ҫапла шухӑшлать Сетнер Осипович пӳлӗм алӑкне питӗрнӗ май. Ҫак шухӑш, ӑшӗнчи хӗв шухӑш, пытанса выртнӑ ҫӑлкуҫӗ пек тапса тухать. Эпир, Станислав Павлович, ҫӗр хурчӗсем, хӗвелпе тан тӑрса ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Сире мӗн ҫитмест? Эсир пирӗнтен те иртерех вӑрантӑр иккен. Аллисене кӗсьене чиксе тӑракан секретаре ку сӑмахсем килӗшрӗҫ пулас. Эп ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫийӗнчех хавхаланса тавӑрчӗ вӑл, сӑнӗ-пичӗ те ҫуталса кайрӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫулах пирӗн ӗне клеверпа кӳпӗнсе вилчӗ. Анне качака илнӗччӗ те, эп чи асли, ҫав качакана та, сурӑхсене те кӗтӗве ман хӑваламаллаччӗ. Шӑп пиллӗкреччӗ эп ун чухне. Анне сурӑхсене те, качакана та сӑватчӗ. Сетнер Осипович тулли те хӗп-хӗрлӗ питлӗ райком секретарьне тинкернӗ май качакапа сурӑх сӗчӗ сирӗншӗн усӑллӑ пулнӑ тесе кӑшт ҫеҫ персе ямарӗ. Тӗрӗсех калать секретарь, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче сурӑхсене суса патшалӑха сӗт панӑ. Ӑна вӑл лайӑх астӑвать, брынза тетчӗҫ ҫав сӗте. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн атте ҫартан таврӑнсассӑн туянтӑмӑр эпир ӗне. Уншӑн та анне хӑй тӳшекӗпе икӗ качакана сутрӗ. Мӗнле савӑннӑччӗ эп ҫав ӗнешӗн. Качакисем манӑн чуна илнӗччӗ. Вӗсемшӗн карта та карта мар, апатне те вӗсемшӗн патша апачӗ хатӗрле. Мирлӗ пурӑнакан кӳршӗсемпе вӑрҫса каяс тесессӗн чи малтан качака туян. Пуговкин хальхинче ҫӗмӗрт ҫеҫки пек вӗтӗ шӑлӗсене кӑтартса кулса ячӗ. Тӗлӗнмелле качакасемччӗ пирӗн. Вӗсене кӗтсе илме униче хӗрне каяттӑм. Кашнинех тытса ҫавӑтаймастӑн-ҫке. Ҫатма Петӗрӗсен ҫӑлӗ урамраччӗ, пурине хӑвӑл ҫӑкаран лартнӑччӗ. Качакасем вара ҫав ҫӑл пури ҫине сиксе хӑпаратчӗҫ те хӗвеле май пӗрре ҫаврӑнса ҫӗре талт ҫеҫ сикетчӗҫ. Амӑшӗ хыҫҫӑн путеккисем те ҫак ҫӑл пури тавра ҫаврӑнмасӑр иртместчӗҫ. Рефлекс. Пирӗн чи малтан илнӗ качака Машка ятлӑччӗ. Вӑрҫӑ чарӑннӑ ҫул-ха ури шунипе-и ҫӑла татӑлса анчӗ вӑл. Ҫӑлӑр! тесе кӑшкӑрса сас ҫӗтрӗ. Ялта ватӑсем юлнӑ та ача-пӑча, кам ҫӑлать ӑна? Эп анне ватасран хӑраса ҫав каҫхине аслӑк тӑрринче ҫӗр каҫрӑм. Ирхине аран-аран туртса кӑларкаларӗҫ качакана. Ҫӑла шӑршлантаратӑр тесе Ҫатма Петӗрӗсем аннене киле пырсах тем те пӗр каласа пӗтерчӗҫ. Качака мана, Сетнер Осипович, ир тӑма та, йӑрӑ пулма та вӗрентнӗ. Мускавра вӗреннӗ чухне те тӑваттӑра вӑранаттӑм, Маркс капиталне никамран лайӑхрах вӗренес тесе тӑрӑшаттӑм. Пилӗк тетрадь тулчӗ эп ҫырса пыни. Шкул ачи тетрачӗ мар, чи пысӑкки те чи хулӑнни. Эп сире Маркс ҫырнисене пӗр талӑк пӑхмасӑр каласа пама пултаратӑп. Маркс капиталне лайӑх пӗлсессӗн пурнӑҫра сана нимӗнле урлав та такӑнтараймасть. Райком секретарӗ сасартӑках ачалӑха аса илни, ачалӑх ҫинчен ачалла каласа пани Сетнер Осиповича шалт аптратса ӳкерчӗ. Анчахрах вӗсем пӗр-пӗрне аран-аран ӑнланатчӗҫ, ахаль темӗнле уҫӑмлӑх тупӑнчӗ. Аҫу-аннӳ пурӑнаҫҫӗ-и? Пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те пенсире. Вӑрҫӑччен эпир йӑмӑкпа ҫеҫ пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхисем тата улттӑн. Йышлӑ ҫемьерен эп, Мускавра вӗреннӗ чух Сетнер Осиповича колхоз агрономӗ Геронтий Семенович чӑрмантарчӗ. Удобрени патне машинӑсем ямалла, сельхозтехника шантарнӑччӗ те, вӗсен ав. Председательпе агроном калаҫнӑ хушӑра Пуговкин хӑйӗн шухӑшӗсенчен уйрӑлмасӑр тӑчӗ. Каласа пӗтерме те памарӗҫ. Мускавра вӗреннӗ чух хӑй пуласлӑхӗ ҫинчен сахал мар шухӑшланӑ вӑл, хӑй кун-ҫулне ҫӗршыври чи ятлӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе танлаштарнӑ. Вӗсем те ахаль рабочи е хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ, кун-ҫулне те чи пӗчӗк ӗҫрен пуҫланӑ. Ҫынсене йӗркелеме те, ҫынсенчен ыйтма та пултарнӑ вӗсем, парти ӗҫне чун-чӗререн парӑннӑ. Пуговкин та пурнӑҫ пуҫламӑшӗнче кӑна ун пуласлӑхӗ йӑлтах малта. Иккӗмӗш хутран агроном чупсах анса кайрӗ. «Кайрӑмӑр», терӗ Сетнер Осипович. Анчах крыльцара председателе комбинезон тӑхӑннӑ ҫамрӑк чарса тӑратрӗ. Вӗсем татах пӗр хушӑ калаҫрӗҫ. Станислав Павлович куҫ харшисене кӑмӑлсӑррӑн пӗркелентерсе тӑчӗ. Культурӑна вӗрентсе ҫитереймен Ветлов хӑйӗн ҫыннисене. Хаклӑ хӑна пур чух вӗт-шакӑр ӗҫпе чакаланмалла-и? Тюк ларта фермӑсем патне турттарӑр. Пӗр кивӗ улмури те уйра лармалла мар кӑҫал. Колхоз председателӗ ку сӑмахсене хыттӑн секретарь илтмелле каларӗ. Райком машини ҫине вырнаҫрӗҫ. Шоферсӑрах ҫӳрет иккен Станислав Палч. Ку ҫӗнӗ япала. Мала лар, мала, хушать вӑл. Сетнер Осипович малти ларкӑч ҫине куҫса ларать. Фермӑсене каятпӑр малтан. Юрататӑп эп ӗнесене. Вообще ял пурнӑҫне лайӑх пӗлетӗп эп. Сетнер Осипович килӗшсе пуҫне сӗлтрӗ. Эсир тем каласшӑнччӗ-и? Иртнине аса илтӗм, иртнине. Ӗлӗкрех эп ӗҫлеме пуҫласассӑн колхозра уполномоченнӑй пурӑнатчӗ. Кама кӑна ярса памастчӗҫ районтан. Мунча директорӗ те, перекет кассин заведующийӗ те, ҫыхӑну уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ те. Промкомбинат е вӑрман хуҫалӑхӗн директорӗ лексессӗн ку чӑн-чӑн телеехчӗ ӗнтӗ. Вӗсем пурте ялта ӳснӗ, ял хуҫалӑхне лайӑх пӗлетпӗр тесе шутлатчӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, кӗрхи тулла урпаран уйӑрса илеймеҫҫӗ-ха. Ку та тем мар, вӗсене санран та ытларах шанатчӗҫ. Акӑ ӑҫта мыскари. Ун чухне ялта халӑх йышлӑччӗ, техника сахал, колхозниксен ӗҫӗ-хӗлӗ темиҫе пус ҫеҫ тӑратчӗ. Паянхи кашни йӑнӑш кӑтарту пире ытла та хакла ларать. Халь унашкал уполномоченнӑйсене ҫулталӑкӗпех курортра усрасан пире усӑллӑрах, пирӗн ӗҫе хутшӑнаймӗҫ вӗсем. Пуговкин колхоз председателӗ ҫине чалӑшраххӑн, сиввӗнреххӗн пӑхса илчӗ. Хӑйне шак хучӗ терӗ-ши? Сетнер Осипович малалла калаҫрӗ. Халь ял хуҫалӑхӗнче урӑх ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Специалистсем те нумайланчӗҫ. Пирӗн ӑнӑҫлӑх, пирӗн пуласлӑх вӗсем ӗҫлеме пултарнинче. Кунсӑр пуҫне колхозри кашни ҫын ӗҫӗ те пысӑк шутра. Паян вӑл техникӑпа хӗҫ-пӑшалланнӑ. Суллахаялла, суллахаялла пӑрӑнӑр, терӗ вӑл ҫул юппине ҫитсен. Хыркасси ялӗ ку пирӗн. Кунта улӑх-ҫаран йышлӑ. Ҫавӑнпа сӑвакан ӗнесемпе пушмак пӑрусене кунта тытатпӑр. Хамӑр колхозри специализаци эппин. Пирӗн кашни ялтах ферма. Пӗрисем вӑкӑрсем самӑртаҫҫӗ, Шӑхальте сысна ферми. Специализаци вӑл ҫын сахал пулсан лайӑх. Ҫыннисем пирӗн хальлӗхе ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа ыттисем хыҫҫӑн кайса шыва сикмех те кирлӗ мар. Тӗслӗхшӗн эпир яланах ытти облаҫсене илетпӗр. Ял патне ҫитерехпе ҫул каллех юпленчӗ. Хыркассине кӗрес ҫук, сулахаялла пӑрӑнӑр. Ҫул айламалла анать. Сылтӑм енче ҫынсен анкартийӗсем тӑсӑлаҫҫӗ. Пуговкин мӗн акса ӳстернине пӗлес тесе-ши унталла пӑха-пӑха илет, анчах шӗтӗрне кашта ӑшӗнче мӗн пуррине курма хӗн. Шӑрӑхпа хытса ларнӑ ҫул тип-тикӗс, вӑл Ҫавал улӑхне анать. Сылтӑмра ӗне фермисем курӑнса кайрӗҫ. Вӗсене пурне те шупка сӑрӑпа, тӑррине симӗспе сӑрланӑ. Айлӑма клеверпа люцерна хутӑштарса акнӑ, ҫул ун хӗррипе пырать. Ҫак хир урлӑ фермӑран тӳррӗн хывнӑ сукмакпа кӗске кӗпе тӑхӑннӑ хӗрсем яла таврӑнаҫҫӗ. Суса пӗтернӗ, терӗ Сетнер Осипович, унтан кӑштах мухтанса та илчӗ. Куратӑр-и, епле ҫамрӑк та хитре хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Сӗтне вара пӗтӗмпех пӗрремӗш класпа паратпӑр. Тӗрӗс, сӗт пахалӑхӗ сирӗн лайӑх, ҫураҫрӗ Пуговкин хӗрсене тинкерсе. Анчах кӑна вӑл ячӗшӗн ҫеҫ тавӑрчӗ. Ун пуҫӗнче вӑхӑтлӑха тӳрккессӗн хӑй шухӑшнех перекен Сетнер Осипович та, шӑрӑха пӑхмасӑрах симӗс каюпа симӗсленекен улӑх та ҫухалчӗ. Ирӗксӗртен тенӗ пек хӑй умӗнчи тӗкӗре тинкерчӗ вӑл. Кӗске хуллӑ, кӗске арӑклӑ кӗпе тӑхӑннӑ ҫамрӑк хӗрсем хыҫа тӑрса юлчӗҫ, вӗсене машина ҫӗкленӗ тусан хупларӗ. Уйӑх каялла ҫеҫ-ха Станислав Палч пӗр шухӑшсӑр, пӗр хуйхӑсӑр пурӑнатчӗ. Халь ҫав вӑхӑта илӗртӳллӗ юмахри пек аса илчӗ. Ветлов вӑл хӑйӗннех перет. Чӑвашра ҫӗр сахал, ҫавӑнпа акса ӳстернӗ курӑклӑ улӑх-ҫарансенче выльӑхсене ҫӳретме юрамасть, курӑка ҫулса памалла. Апачӗ те перекетленет, выльӑх урисемпе улӑх-ҫаран ҫӗмӗрӗлмест. Эпир вара пӗр-пӗр анлӑ ҫӗрлӗ облаҫри пек выльӑха тулӑх утӑллӑ ҫаран ҫине кӑларса яратпӑр та культурный пастбище тесе кӑшкӑратпӑр. Икӗ ҫултан вӗсен культурӑллӑ ҫаранӗ пӗтсе ларать. «Прогресс» колхоз пилӗк ҫул хушши ҫак улӑхра утӑ ҫулса ҫитерет. Кӑҫал пӑсма вӑхӑт ӗнтӗ. Люцернӑпа ӳхлӗм ути те шур пуҫлӑ клевер ҫеҫ тӑрса юлчӗҫ. Акма курӑк вӑрри те пур, нӳрӗ ҫеҫ ҫитмест. Улӑха пӑсмалла тесе вӗсем те кӑҫал ӗнесене ҫитерме кӑларчӗҫ. Юрать, юрать, килӗшет унпа Пуговкин. Вӑл ӗнтӗ хуҫалӑхне хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ пек пӗлекен Сетнер Осиповичпа тавлашса та йӑлӑхрӗ. Районтисем ӑна урӑхларах сӑрӑпа сӑрласа паратчӗҫ. Халь хӑй курса паллашрӗ, пуҫӗнче хӑйӗн шухӑшӗ ҫурала пуҫларӗ. Фермӑна шӗтӗрне карта тытса ҫавӑрнӑ. Тул енӗпе икшер рет чӑрӑш лартса тухнӑ. Лартма йӑвӑ лартнӑ та чӑрӑшӗсем ҫамрӑк-ха, вӗсем карта пӳне те ҫитеймен. Лере, вӑрман енче, утӑ капанӗсене, утӑ урисене каллех карта тытса ҫавӑрнӑ, ҫӳлелле кӑнтарса тӑракан капан шӑччисен шучӗ те ҫук пек туйӑнать. Утӑ ҫакӑн пек нумаййине вӑл районти колхозсенче пӗрремӗш хут курать. Фермӑн сарлака алӑкне ярах уҫса пӑрахнӑ. Ун ҫумӗнче каллех шупка сӑрӑпа сӑрланӑ пысӑк кӑрмӑк кухня ларать, унран ӑсла шӑрши ҫапать. Витисем таса, ӗнесем айне Кӗштӗ-кӗштӗ кивӗ улӑм сарса панӑ. Тислӗк шӑрши мар, сӗвӗрӗлсе пӗтмен сӗт шӑрши кӗрет кунта. Пӗр витине кӗрсе тухрӗҫ, теприне, виҫҫӗмӗшӗнче ҫеҫ хальтерех пӑруланӑ ӗнесем тӑраҫҫӗ. Вӗсен ҫиллисем карӑннӑ, пӗр ӗни хыҫне те пӑрахайман, ун ҫумӗнче шап-шурӑ халат тӑхӑннӑ хӗрача тӑрать. Ӗнисем таса та самӑр, хура-шурӑ тӗслӗ. Ку ӑратри ӗнесене те Пуговкин районта пӗрремӗш хут курать. Машинӑпа сӗт сумалли пӑрӑхсем, тислӗк тасатмалли транспортерсем. Ку витерен тухсассӑн теприн патне утрӗ Сетнер Осипович. Унта мӗн? чарса тӑратрӗ ӑна Станислав Павлович. Ку витинче чӗчӗ пӑрушӗсем, тепринче чупса юлнӑ пӑрусем, унта ав общежитипе кантур. Станислав Павлович аллине сулчӗ, ҫитет, пӑхмасӑрах паллӑ, тенине пӗлтернӗн туйӑнчӗ унӑн хусканӑвӗ. Унтан вӑл тепӗр хут ферма ҫурчӗсене тинкерчӗ. Чӳречисем те тӗрӗс-тӗкелех, вите алӑкӗсем те юсавлӑ, витесене те пӗрре те ҫиппе ҫапнӑ пек тӳрӗ лартса тухнӑ. Ытти колхозсенче ҫакнашкал лайӑх йӗрке ҫук. Кичемреххӗн пуҫларӗ Пуговкин. Пытармасӑр каласассӑн, вӑл тем тӑхтаса тӑчӗ. Унтан председателе аллипе кӑчӑк туртрӗ те хушса хучӗ: «Каяр пуль». Калас шухӑшне те пытарса хӑварчӗ-ха вӑл Сетнер Осиповича уҫӑ кӑмӑлтан калаҫма хӑнӑхаймасть пулас. Машинӑна кӗрсе вырнаҫсассӑн ҫеҫ те хӑй унччен тӳррӗн калайман, те ҫӗнӗ шухӑшне уҫса пачӗ. Сирӗн лайӑх шеф пулнине аван пӗлетӗп, ҫапах шеф вӑл шеф, паян килчӗ те ыран тухса кайрӗ. Сетнер Осипович райком секретарьне кӳрентерес темерӗ. Районти хуҫалӑхсене вӑл йӑлтах пӗлет, кашнинчех пулнӑ. Вӗсен колхозне ҫитекенни ҫук, ӑна та аван тавҫӑрать. Шефсем пирӗн ылтӑн. Алексей Петрович Великанов пирӗн ентеш Шӑхаль ялӗнчен. Эпир унпа шеф компанийӗ пуҫланичченех ҫыхӑну тытатпӑр. Нумай пулӑшрӗ вӑл пире. Великанов Шӑхальтен-и? тӗлӗнчӗ Станислав Павлович. Шӑхальтен. Пӗр хушӑ шарламарӗҫ. Парти обкомӗнче Великанов ятлӑ-сумлӑ директор шутланать, хисеплеҫҫӗ ӑна, район валли ун пек тепӗр темиҫе шеф тупасчӗ. Лайӑхчӗ те, час-часах килет-и вӑл кунта? Ӗлӗкрех час-часах килетчӗ, халь хам ытларах кайса ҫӳретӗп. Пире мӗн кирлӗ: цемент, тимӗр, станоксем, вӗсене эпир Великановран тӑпӑлтаратпӑр. Улӑхри ҫул тикӗс те тусанлӑ. Икӗ айккипех щитрен ҫӳлерех ӳссе ларнӑ каю тӗллӗн-тӗллӗн симӗссӗн курӑнкалать, тӗллӗн-тӗллӗн саралса кайнӑ. Станислав Павлович машинине шофер пекех хӑюллӑ тытса пырать, хӑй ларкӑч ҫине меллӗн тайӑнса ларнӑ. Академире вӗреннӗ чухне пире Мускав облаҫӗнче Ленин ячӗпе хисепленекен колхоза илсе кайнӑччӗ. Ӗне витисем вӗсен сирӗнни пекех, тислӗк тасатмалли транспортерсем те ҫавах. Эсир тислӗке трактор ураписем ҫине тиетӗр. Вӗсен пӗтӗм витерен пӗр шӑтӑка пухӑнать. Унта вӗсен компрессор лартнӑ, тупӑ кӗпҫи пек пӑрӑх хывнӑ, витерен пӗр 50 метрта тислӗк упрамаллине чавсах тунӑ. Компрессора ӗҫлеттереҫҫӗ те тислӗке тупӑран пенӗ пек ҫак шӑтӑка кӑларса ывӑтаҫҫӗ. Председателӗ ӑслӑскер, социализмла ӗҫ геройӗ. Ан ӳркенӗр, кайса курӑр, ӳкӗнмӗр. Унтан татах шӑпланчӗ те кӑмӑллӑн хушса каларӗ. Чӑнах та, сире ҫӗнӗ комплекс ним тума та кирлӗ мар. Ӗне шучӗ ӳснӗ май тепӗр вите туса лартатӑр та. Сетнер Осипович ҫӗри кӑлтах сиксе илчӗ. Вӑл, савӑнӑҫне пытарса, кулса ярасран тутине пӑчӑртарӗ. Тӗрлӗрен хӑна килнӗ колхоза. Хуҫалӑха кӑтартасси, хуҫалӑхпа паллаштарасси, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ӑна председательтен лайӑх та тӗплӗ пӗлекен ҫын ҫук. Тӗрлӗрен хӑна килнӗ колхоза. Кашниннех хӑйӗн ӑсӗ-пуҫӗ, кашниннех тӗрлӗ кӑмӑл. Пӗрисем канаш пама юратнӑ, Сетнер Осипович ӗҫне хутшӑннӑ, апла та капла тума сӗннӗ. Теприсем курса ҫеҫ ҫӳренӗ, шарламан е унпа канашланӑ. Тем тӗрлӗ сӗнӳ те илтнӗ вӑл. Анчах Андрей Петрович калашле вӗсене итленӗ, хирӗҫмен, ҫапах хӑйӗннех тунӑ. Акӑ райкомӑн ҫӗнӗ секретарӗ те пӗрре курса калаҫнипех хуҫалӑх ӗҫне-хӗлне хӑй май ҫавӑрса лартасшӑнччӗ, анчах ӑна вӑл ӗнентерме те, ӑнлантарма та пултарчӗ, ку вӑл ҫӗнтерӳ. Ҫак ҫӗнтерӳпе килленсе ӑшри савӑнӑҫне пытарса пычӗ Сетнер Осипович. Хӑвӑн ӑсу пулмасассӑн ҫын ӑсӗпе пурнаймӑн. Колхоз председателӗ пӗр хушӑ куҫне хупса пычӗ. Колхозра завод цехӗ уҫас шухӑш мана та килӗшет, калаҫӑвне малалла тӑсать райком секретарӗ. Великанов патне ҫитсе килӗр, калаҫса пӑхӑр. Пулӑшмалла вӑл. Тата мӗн каласшӑн сире? Район комплексне тума хутшӑнмаллах. Пуян колхоз ыттисенчен аякка тӑрса юлма пултараймасть, тӗслӗхӗ аван пулать. Юрать, юрать, ҫураҫрӗ Сетнер Осипович. Алексей Петрович Великановӑн виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ Кисловодскра пулмаллаччӗ. Ҫӗнӗ цеха ӗҫе ярас тесе тытӑнса юлчӗ вӑл. Тӗрӗссипе каласан, кивӗ оборудование вырнаҫтарнӑ пулсассӑн цехне пӗлтӗрех ӗҫе яма та юратчӗ. Халь ыран-паян квартал вӗҫленет. Строительсем план тултарас тесе хаклӑрах ӗҫсене кӑна тӑвасшӑн. Вӗсем Алексей Петрович тухса каясса кӗтеҫҫӗ. Вара хӗсӗрлекен те, хистекен те пулмӗ. Мӗн тӑвӑн, вӗсен те план. Кашни пӗчӗк эртелӗн планӗ хӑйшӗн хаклӑ. Ӑна тултарсассӑн пуҫлӑхсем те кӑмӑллӑ тата преми те килет. Ҫапла пӗлтӗрех ӗҫе яма май пурччӗ цеха. Куншӑн Великанов хӑй айӑплӑ. Пӗлтӗр Венгрие кайсассӑн вӑл Будапештра пӗр завод кӑларакан ҫӑмӑл прессемпе паллашрӗ. Вӗсем цеха лартма тытӑннӑ прессенчен тухӑҫлӑрах тата вӗсене автоматизацилеме пулать. Прессем мар, тутлӑ ӗмӗт. Анчах вӗсене сутӑн илесси питех те кӑткӑсне пӗлмен вӑл. Эрни-эрнипе Мускавра пурӑнма тиврӗ ун. Главксене, министерствӑсене ҫӳреме лекрӗ, анчах та ун ыйтӑвне тивӗҫтерес тесе никамах та пит тӑрӑшмарӗ. Хӑшӗ-пӗри ку ыйту ытла та пӗчӗк терӗҫ-ши? Хӑйсен министерствинче те ӑшшӑнах йышӑнмарӗҫ ӑна. Ара, оборудование илсе панӑ, уншӑн темиҫе миллион тенкӗ патшалӑх укҫине тӑккаланӑ, вӑл пур ҫӗнӗ прессемпе супса йӳтет. Обкома таврӑнса Андрей Петрович патне кӗме лекрӗ. Вӑл ӑна аван ӑнланчӗ, прессем хӑй хакне хӑвӑрт сапламалла. Тытрӗ те партин тӗп комитечӗн пӗр пайне шӑнкӑравларӗ. Унта та ӑнланчӗҫ курӑнать, кирлӗ вырӑна тӗле кӑтарту пачӗҫ. Унччен ҫеҫ хӗрлӗ светофорлӑ министерствӑсенче симӗс ҫутӑ ҫутса пачӗҫ, ҫул уҫӑлчӗ ун. Ӗҫ пуҫламӑшӗ йывӑрах пулмарӗ. Ҫӗнӗ ҫултан оборудовани килме тытӑнсан цех проектне улӑштарма лекрӗ. Пӗрре тунӑ ӗҫсене тепӗр хут пӑрахӑҫласа тӑвасси питех те хӗн те кӑткӑс пулчӗ. Строительсемпе пӗр чӗлхе тупма ҫук, вӗсем преми илмелли тата куҫса ҫӳрекен ялав ҫӗнсе илмелли хакла ларакан ҫӑмӑл ӗҫ таҫта та тупма пултараҫҫӗ. Каллех парти обкомне кайма тиврӗ. Халь ак цехра бетон ҫӑракан машинӑсем те ҫаврӑнаҫҫӗ, пусарӑннӑ сывлӑшпа ӗҫлекен мӑлатуксем кӑрӑнлатаҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗле пырать-ха, анчах Великановӑн ӑна татах васкатас килет. Ҫапла виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ унӑн Кисловодскра пулмаллаччӗ, анчах паян та Шупашкартан тухса каяймасть. Мӗн кӗтет вӑл? Паян ирхине ирех телефон шӑнкӑртатрӗ. Кӗтетчӗ-ха вӑл ҫак шӑнкӑрава. Анчах трубкӑна ҫӗклерӗ те заводӑн аслӑ инженерӗ Кресалов сассине палласа илчӗ. Хулари халӑх контролӗн комитетӗнчен килчӗҫ. Кресалов хӑй час-часах чӑрмантарнӑшӑн каҫару ыйтрӗ. Контролерсемпе мӗн тумаллине те пӗлмест вӑл. Тата мӗнех тӑвӑн? Пӗр сехет те ӗҫлемен темиҫе миллион тенкӗ тӑкакан оборудовани кил хушшинче тутӑхса выртать. Юрать-ха Венгрирен илсе килнӗ прессене вырнаҫтараҫҫӗ. Мораль тӗлӗшӗнчен кивелнӗ ҫӗнӗ оборудование сутса ярас тесе экономика хаҫатне икӗ хут пӗлтерӳ ҫаптарнӑччӗ, илес текенӗ тупӑнмарӗ. Мӗн чухлӗ ӗҫ, мӗн чухлӗ металл сая кайнӑ, кам айӑплӑ уншӑн? Оборудование сӳтсе пӑрахнӑ Великанов-и е ӑна туса кӑларнӑ завод? Айӑплине тупӑр-ха, контролерсем ахалех килес ҫук. Тутӑхтарса вырттариччен пӗреххут тимӗр-тӑмӑра ҫеҫ памалла.